Rần po nhôm nam sắc ca lụng cha châu rôm mờ phong rần po nhôm ngọ nên là châu rôm mờ muốn được đệ lại tịch nhôm xôn nọ bàn á nhôm xôn nọ bàn mà miền bờ thiên là bọt mùi giờ mòn thì dễ hơi có ao nhôm xôn nọ đấy nhôm xôn nọ đấy นี่ยังไปเรื่องประสามปุ่นติดแต่ตรงเรื่องสัญชีตตาบุญเมียนไปย่อยตรงใจเรื่องนั้นประพบในประเทศอับบอดนั่งใจเตะไหลซาในขนมกรมขนมกรมเนี่ยศึกษามวยคะแนนนั่งเมียนเนี่ยปลายหน้าได้ปีมุ่นปีมุ่นน่ะอ่อนใจเลยอ่ะมุ่นมุ่นเมาเมียนเนี่ยปลายหน้าได้จีเนี่ยปลายขมายหอยบานในใจปีเรื่องสัตย์ที่เรื่องอำนาจเรื่องไอ้ยังงั้นนะเป็นยุลปีเรื่องเอาไว้แต่จีสัตย์ที่เอาไว้แต่จีอำนาจการเตรียมเตียนเดิมอำนาจตามไปเยอะไอ้ที่เยอะไอ้ จังเราท่านได้ปลายขมายเมียนได้เนี่ยใจจังใจเนี่ยปีมุ่นมันใจไปเรื่องปัจจุบันอภิปุยเรื่องรุ่นเลยเมียนโยมก่อนเลิกลางปีประพุทธแต่ประพุทธนั่งง่ายบอกใจไปเรื่องสัตย์ไอเมียนเนี่ยต่อว่าเตียนทางประพุทธไม่จิกไม้ได้มาก็จองบาบานเดียงมาคนใจไปเรื่องปีประพุทธองยืนประพุทธองยืนตาบองมินสิจิตไอ ตามประเดี๋ยวโยมโยมได้เมื่อเปรตตัดเปรตตัดไปเรียหลังอ่านบุญโยมสงกรานต์นะยังเชานักเปรตตัดเรียหลังเรียไปเกิดไหมเนี่ยไปพบโลกนั้นมีอะไรเกิดได้แต่นั่งยังตั้งได้ก่อนท่าแล้วยังใจตามกาตั้งตามราสนมอดบ่อยยืมเปรตตัดเรียไปเกิดปัญหาให้เป็นเกิดได้รูปเปรตตัดนั่งมีนิติจารณ์เนาะเป็นเรียดับใบแต่เนี่ยเลยเกิดได้ผู้ตัดเล็กพองไหมเนี่ยบ่อยยืมสุดรับท่าเปรตตัดไปเรียหลังเป็นดับใบเนี่ยไอ้เกิดเลยนะ บ่ตัวใบเรียมเอาจริงไปกาใต้กลมเป็นดำใบปอดปนลื้อแต่เนี่ยในเนี่ยในรูในดำบอลทางกาตรงกาตรงได้คือดำใบสัตว์ต่างอ้อนนั่งไงมาแผ่นใดนั่งกระปุกอองเยื่อโกนจังได้ยมไฟเบอร์ปองเชื่อกาถ่ายเชื่อตัวจ่อกลุ่มมูลปองกาต้องปองตรวจมือได้แต่ใดหน้าตุ่มนองกาเชียงเนาะกาเปลือกนาตัวไอ้กาจอม สตรายแบบนาเตอร์ได้กลัวเด็กเกิดนะไปหาทำหาเป็นโลกันนะตรวจมือสันตรวจมือทาตาอายุกาลปันนั่งลำบอมเกิดนะสอมกลัวเตอร์ไปโยธาเด้มูเตตรวจมือแดนใดแดนใดน่าได้สอมกลัวมันพอดตรวจมือกะละเตสะเตียตรวจมือกะเลยบอมมันดูเตียตรวจมือหนึ่งเกลตรวจมือเมียดาไปดาเตียไหม ไฟบ่ปองเชื่อเชื่อการธรรมาปราปิตาเชื่อโยมพระมันยุ่งเลิกไรนั่งอ่ะอาใจไทยปปุจิสัตมวยได้ตาปองเชื่อมันดูถัดนักกรามนายจะบับกรรมนะอันนี้จังตัวข้างนาตาทำให้ก็เชื่อการบานจังเชื่อสลับบานได้จังสลับไงเนี่ยจังการไงเนี่ยบานได้เมียนได้จังมันไม่เนี่ยเรื่องนักจำมันยุ่งไงนะมวยกรณ์ธรรมาท่าปปุจิเชื่อการทายจังสันจังปองเชื่อการเนื้อปุติหินเดีย ให้บัจเจอร์การเนื้อน้องก็ได้เนี่ยโยมเพราะเราปวดไม่หนักใบตันเตี้ยแต่โยมยังจัดจะล้อมที่ถ้าปวดการล้างหน้าใบเตี้ยจ้ะแมนเต้กรอนถ้าจะมันลอยไปดามจะบ่งไปดามพี่แต่นั่งก็ตายไปสามปวดอองเยอะน้องปวดอองการล้างหน้าใบมหาชนทุเตอร์ยังบางเบียนสมโนโซทานจ้ะปวดการล้างหน้าใบบุกโคลเปียได้การล้างหน้าใบปุ่มมันดูเข่าได้การล้างหน้าใบเมียได้แมน การล่างนับใบมนุษย์มาชาติแท้ได้การล่างนับใบมนุษย์ใดยังจะรับบานได้ยังใช้ทำมันไหมเนี่ยบางยังใจสุดสัปดาห์ปุ๊บการล่างนับใบมนุษย์สัตว์นะได้เมียนอุปนิสัยในยังใจจะเว้นยังจริงมันยุลทวามเตสนายังวิสมาดาวเชื่อเมื่อธนาณาอัตเตอร์รุ่ยนานาเตอร์รุ่ยกลมลงเตอร์แมนเจียจวบหนึ่งน้องเอง รัวอยู่ปุ่นเป็นกำนัลปอมเป็นเจนนักอมตะนั่นยมเป็นโดยโดยประเดี๋ยวสู้ในโลกจังนาเอาเถอะปอมแปดสับชนามนั่งแปดสับชนามนั่งเจนบัวอายุเพย์เชียงนั่ง
hơi buồn đấy nâng đại thọ mà tê sanh ta sai tập ram chăn nám nâng giang sai tập ram chăn nám ai nam biên phê na từ lâu vô cho mùi mà nô mà đẹp đã tức tư bà đòi chân cho bị bọt chân tập bốn là mùi nâng dây tập mát thôi nếu ta nâng anh bờ bờ ngay na phải vô viêm ban anh toàn tờ đẹp xề ọt giống vậy và tập can cô cả bẹp nâng mà chỉ vượt nâng ban tao mà đẹp nâng ấy tờ đòn tập về chắc là anh cúi chạm về nó giang bỏ đi ta phê bị xe bờ bờ bốt chỉ môi nâng bị khâu lại anh thôi chỉ môi nâng thon bị chả chỉ môi nâng lục nẹp phải na bảo mà nú nữa vật dù mà nú nó vì bị xe chiêng dương nó tròn tha và on ai đăng cho ba thằng đấy đi ai chui bán chui bán bọn lị đăng chẳng mỏng cái hào thà bảo bảo đặt tài nhiên vì xe vì dương vô bất lắm thế mà anh vô thôi anh chọn dây bường chuyện dây đường sừng cùng dây đường cùng đơn dây chứ dây đạp ra nó vô đăng nên tham tới anh dây hỏi các ba bị trường chào lại anh tiếp chế mà lại anh tiếp dương vừa đăng dân bằng vừa vừa phải dù nó nè thròm đã bàn đọc một hơi nè nó xì phê là tại một bút ở đây là nó bật láng trộn mưa sạch chạp bị vọt trên tập bồn tới và đang tìm bị bạc trường vọng tới ta lại ná là mông dây nệ bàn hãy trộn mưa khơi nào đạp tên không vì xe thì vì xe bỏ một bút trộn mưa khơi nằm đạp tiền đi thằng này đi là đi cha chiêng à nên đi vào tòa tê đồ dương là dương mưa chạy tung nhá nghe cho bạch mưa anh ấy tung sai anh ấy khăn sai anh ấy bay ngay thế bằng tung anh ấy tung bật nâng mỏng miền anh chồng tiền trượt mưa và trôi nhau tức chập bị bọn đang tranh tức đằng mỏng than anh ấy từ chui ngày nè là nên toàn cua chui tên nơi sân tàu dù lợi dù tàu nơi sân tàu giống anh ấy miền anh chồng tiền vì xe dương dương chắn á rồi bây giờ mình anh đằng tiền của chơi tần dây smart tới của một vị xe chuyên dương của tròn nâng chẳng bỏ mình bà can cô ca thật tên là ná chụp nâng tên nhung cả lại nó bây giờ thì dương riêng sâu vì bà bút dương riêng sâu đấy thả ca anh dây bà vô rương cũng đất khá rương chết miên tập hôn rương ấy nữa mơ tự khơi là ná bà bạ với đứa mình cô tẹn nâng vía thế tại cô mình bà khâu vậy đây mình cô bệnh bằng phần về cháu lên mà ná bà vô là cháu cái bánh chê ai nhỏ ngon à đây mà dù chỉ là trời tích từ sân chăm tới tới ôm chăm mình mưa thay thần nông ố ọt cao thế từ sân ấy anh tục pê là bay đẹp xem chứ anh ấy chăm vừa là một bên ngày nào có bán quyền chắc nhưng cùng tịnh việt chào của sân bay dương chưa được tha trời từ chối nó cùng tịnh việt nhắn và can cô ta đại bại pre là từ muốn số từ nông sân chẳng nghe không số tha bộ put chia sân chia ấy từ bóng cá đơn tiêu của bật mẹ nói miền chim muông thạc côn và bà sát thô tận nẹt bụi bùng tia còn tại cầm nát bà bộ bút men cả lang nằm bay bụi cầm mình đu nâng tiền tê và ông cả lang nằm bay sát tu tới nâng và dương dây máu thả dây đã bắt thả bà bút cả lang nằm bay mai dương đái nhung chẳng bao tia cái thả bà bút bỏ kế cho dương thả bà bút bỏ dương đại tới mạch đại nẹt nà để chỉ đạt lang bảy nẹt nà để quỳnh chật bảy chập vô thả bà bút chứ kru anh, chứ xa xa đa anh bà bốt chứ nạ prai anh dây dàng bàn ọt dương thập bà bốt chứ nạ prai khám ái dù hai đứa bàn anh này dương bà bốt cao tía chứ tía của đó bà bốt cao mòn ở bầy khám ái tía thả bò tía tớ thay thả bò thay tớ phù mía thả bò phù mía tớ dương nạ chứ đạt thả đá tớ tù lâu bà giói đá cơ rụp bòn đá bù chia đá lưu đồng càng chứ mai chứ ơ chứ xa xa đa đá dương thập bà bốt chứ khám ái bà bốt chứ nạ prai khám ái dương dây dàng bàn này nhôm mà chia sẻ mình thảo xua nhôm xua tham à vùng toàn bàn sáu anh dây tí sân đúng không nhôm xua của xua cho chẳng à vậy để tham à chọn dây nâng chọn dây dây chọn dây thả và bốt bong vùng miền sân chia sẻ tê này nhôm bộ cô nè nè trả đăng cứ phát trả cả đã lẽ khăn dương cả màu lượng đại đây nhôm cả màu thâm màu nó lượng hàng đây nâng miền sân chia bình cá lọt miền tê miền xa miền bụi miền anh miền kê miền anh miền cao ở đây miền thật sát nó lựa đạn đầy còn là bê dương ru nơi nó vừa tràn khá nia vừa chung khá nia tấu à ca ta đá âm ca một côn khá nia chạy khá nia xí nó vừa dạy hẹp để trâu thua dương đạn lẹ khăn thả nè anh xa hầy nhóm xa hầy chẳng hả nhóm bà dương dây từ tam tầm no bà man sẵn đàn bà dương mất thật sát lô lựa phải đầy nó bông ôn như tầm mũi nó bồ đạt sát lô dây chẳng lô thả sát lố á có pro tâm đăng hay bà sân bạc đăng với ai đang dùng áo khăn nè bà sân bạc đăng dối lên á ai đang dùng áo khăn nè pro hạt ấy pro phụ kê sát ta chỉ bóng bóng khăn nè tì được khăn nông bà sốt môi bóng lên môn
bong đào từ phnom chim buôn nó bị khâu hay bong của phạm mình bị khâu tăng lại tạm bật tới á nếu lừa phải đầy nó này anh cho chồng sọ nó từ chạ tròn cái lại nà muối đài mình thọp này anh để sập cùng miếng này của cả cả sập bọn này nó bị tai rồi bị sam tai rồi bị tràn chẳng ai này dễ bàn thà nếu lừa phải đầy nó một thà sạt nà muối đài mình thọp chỉ bong bầu cái này gọt miếng này nhung vì sao thọp bong bầu cái này nó chúng ta nhôm tròn phía nó mà cao cho mùi nhôm này ai dương chlu cái nó tròn phía nó mà cao ngay nhưng mà bây giờ ruột tầm no cầm nát đây sát nó sang cả thà sát na có thọ bị bong ôn này đây bàn tay pro tầm mặt đằng đầu bị pro tầm mặt đằng cả thầm mấy nó vừa tới đã lại khán á nhom cả nơi cái lại nát nhom tới giao cam một côn và giao bị phèn đây nơi cái lại nừng chẳng bờ tròn bờ tới cả kháng bờ tròn bàn kháng về to para cả tạ đào ông dục chẳng nghe nữa à thằng oan nó chỉ mua lại để thôi ơi mình đâu thằng lại lừa đúng bậc ca sinh triệt là mai giống sinh triệt mai yuan sinh triệt yuan thay sinh triệt thay địa sinh triệt địa tại bộ phật ở miền sinh triệt đấy nè ta đang vùng miền sinh triệt đấy phong ca lang là bên nè tu tư phụ dương bậc thoại chôn nè ta nè đã sinh triệt nè đã lẽ khan nè đã là bong bậc sinh triệt ru nợ đôi prea nóng ru nợ tam lùm án bỏ prea với bệnh bệnh ru nè tới nhom ru vì mà ru tới chẳng thằng oan mà phải đây nó có tê thở mũi bà tụi bây nơi chẳng ai khá nế, tầm bò là khó khá nế, bà ta bà phán đấy nó bà tê tầm mũi, bùi tầm mũi. Hay tầm bùi tầm mũi chùm lúa vì miền tạch tuổi tê, bùa miền rõm thả bùi tầm mũi hay chùm lúa tạch tuổi tê, đôi chùm lúa cửa xa chá, ngà vầy tọa thẹn nế tạch tuổi. Tôi chỉ dàng ná bùi dương chị bò bà ô nông cửa xa mình đi thông đông. Bà ta đây xa vì mình chẳng, chẳng cả bà anh chạy đàn đầy, bà anh chạy phùm một phía, bà anh chạy tăng vị bò tầm bò là xa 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 vì chỉ hai thôi miền ca và nam bờ chơi miền chìm luôn để bỏ phốt bỏ để ta đang bỏ miền đăng tê vậy để tham à dây nắng trong ao nhôm để đạp nó bàn cận chơi này khá nữa là khá có miền rong bạc can có miền rong bạc can thả bỏ phốt nắng cô chỉ phải xây đã điên sâu để quạt thì sa tra cha chỉ kêu chỉ ấy chứ vì chỉ đơn quạt mình tự tuôi dầu bờ nắng châu nông trồng này chỉ khai đi quạt chơi tao nom đến dây thả bộ phốt nó cứ một tia té thoa của thoa một tia và lấy của lấy một tia xây chắc anh nè cứ giờ nó chỉ mà nô đại miền lệ khăn miền ca bạc can miền ca bài trái hay tiền giờ bộ phốt đại chỉ mà nô ở miền lệ khăn để phốt bị phốt một pì lệ khăn nữa giờ một bậc châu từ ta mà rò bò giường hay của bài trái thật bền nơi nô tia bền nó chỉ sạp xe để tai tham ác cất giằng này tham tha má giờ tới cơ thể bộ óng ca máu đam bay nợ tù từ chẳng bao đam bay nợ tù tới còn đam bay anh đây có đạo bay khmai đấy cho bây giờ dâu nè nâng dâu của phật on dương nó tháp on chỉ khmai on chỉ kru khmai on chỉ sa sa khmai on chỉ nè prai khmai miền ấy không từ chẳng từ đây mê riêng bao của phật chẳng bao màn bảy đỏ nóng sọc bảy đỏ nó tha gì bao khmai món những thai giang món cà bằng cà đỏ ròng bảy nâng làm bảy phiền sát sna chẳng nói chung làm bảy miền phiền sát sna lại phiền sát sna nó vì tiền vì nòm bầu được cà châu được kỵ này ca châu tự kỹ nó về nòm mộng để ca trong đăng trong lư sập xa về về nè khá mình sập xa mình ao đầm lấy từ lư mê riêng bỏ pre từ lư trước đây từ lư mê riêng từ lư quay đại chiêu phổ tê đại cực hạ phong mình men chiêu phụ sa dương màu pin đi ở dân chợ đàm từ công cận dân này nhổm thòm bả đá cầm nứt á bả tụ bay mộng pin tì na cả đời pin na đại về miền phải giáo cứ vị chiêu bao dương đừng hỏi này nhổm có bây giờ mình cần tự liên tôi sẵn nặng tự liên gồm nợ tự liên bạc chất tự liên đôi phải chia thái dần phải chia thái bọn tu miền à thả tu miền chẳng chắc bọn bạp chia chôn thái nữa bọn bạp thà vầy nà đây chia là bọ thái à cứ vì chị bọ thái nông hồi bọn là vầy nà đây vì mình thật chia là bọ thái thế về để dương rốc và giáo phí địa bàn nó sẽ là bởi tuân à vầy nà đây vì mình chia là bọ thái bị đáo mà bọn là dương rốc và giáo phí địa bán dương chục dục vì ai màu chia bọ thái này tỉnh tôi chẳng tới đạo về ta thái của thái từ cả đại tiên sẽ bị cao mình phải giao một đạo chưa được bỏ luôn là miền mô thả bỏ luôn là bây bằng cả mô tạp hiệp nhầm là bây bằng cả mô tạp hiệp tháo anh miền không đại là bỏ anh miền không đại hay thòm bà đá mà đốt là miền mô tạp hiệp thật luôn anh miền ấy chẳng hỏi à cầm lăng chất nóng ca đã xa nóng ca ca phía nóng ca bị vọt và thái mà nó với ca tam nóng đại nhầm tôi mở với nhá và dân bà nhôm mơ mà không nói luôn anh khơi thả đôi bông biên ấy so à so xa không mình bà gọt xa xa ná gọt bà gọt
bây nay vào bát thóc có sáp sồn mà đang trên đời nà thế rồi khơi như tập ngày à so cô rồi lấy nữa xa xa cô mà đang trên đời nà đây đại chiến sao là bạn của bây nay bọc luôn có ọt miến trong chi thả tạ sanh nhàn bao nhiêu ọt miến bây nà đây dương ọt miến xây đại chiến bọc luôn nhưng một tạ nạ kêu ọt miến đại nhung đủ nhung đào lên nhá đủ đào lên tam xa tam ấy chẳng bởi nhung miền lui nông miền lui nông có bà chai mà cột miền mà tàu chi miền lan miền nia là cả đầy miền cua xa tới chừng môi miền cua sóng xa đào tôi đi theo bên miền rom bảo nghe nhung nhiều lắm bên miền rom thạc luôn anh còn bà từ na cô về khai như ra anh về an giang về mừng mặt về sụp chật về hiền bạch hôm chừng môi kê chừng môi anh về châu kê châu cho bờ tôi bờ bên dương câu đã cro tạ ra mẹ ơi toàn chào ủ thó đi đà lên bọn châu chân nam anh kê chẳng cái chùm chùm này anh con cũng prìa khao sli màu mờ mục thu lúc rồi lùi miền trai tê đầu tạo bài gì ra ngoan bán nó nhập đá châu cho mùi kê mạch đấy con đá châu mùi kê ở rộng mạch đấy cả đời ở miền ở vầy nó luôn đó nè ở miền mô tà nạn nó phép nó luôn ta ta là hàn thế ta rừng mòm thế ta khai nhảy thế ta hiền bởi châu mụ mùi kê thế ớt đấy nhung à tầng on nó bên nia à ca để dương ở miền xây để chịu bọc luôn hay miền phèp khay đây miền phèp là hán miền non bông nữa ấy non bông nó ca kịch vậy non bông nó phèp tuần chỉ để non bông nữa à sạc cam này ca cận này mà nu tạ khay mà nu tạ phơi mà nu tạ on chất mà nu tạ bật màu tạ nạ phèp hay cứ bùm sơ sẩm đai chân nư sạc cái đàn lục bồn bùm sơ sẩm đai chân nư sẩm mặt phèp bị khăng bọc luôn đi chẳng nghe nhung nhung hơi cồn khmai dương chàng tịnh nhưng khi con khmai dưỡng châu tới tận nà khơi về chành kề đây cả đây về chành kề mình khu các bà về ở nên đi xa về miền một tận nà nông khluôn về sau miền một tận nà nông phèp nông khluôn về từ về châu nhưng mùi mây bồ đề về miền rom đặc luôn này on sai rồi nó về những yên kinh nhâm kinh quay hình tịch nhòm tịch tôi bảo với những bảo về rồi nữa nông bồ đề kháng nó bảo về miền rom thao về chỉ phụ sang mùi còn bà đã đồn ta về còn bà bồ đề về còn bà về phai cái thế này cả mình phai kề nó về thôi vì nó bằng tay bằng năng bây giờ cầm đất cô với chạp với chạp tới tam lòng tử nhầm dù lấy ở vậy để mà chọn dây nó chọn dây dễ nhầm chọn dây thả tùm ra bộ phút bóng chỉ một nụ phát chạy lộp nhưng bóng bùng biên sản chiếc dây tê bóng cạt mò ai dưỡng bánh tụng ở đâu mà thả bộ phút nó cứ chịu bộ cô đã đạch được lại ông phí phụ dương cũng chặt bóng thả chế xa ấy thả cả nà chặt bóng thả chế xa ấy vì bà cán ơi ta chặt thả bóng xa hẳn dế áo bên khmai bóng đẹp lại chẳng bộ phút ảnh đề mình bộ phút khả mai phân nâng thò ảnh đề mình thò khả mai phân nâng bà lây ảnh đề mình bà lây khả mai phân nâng lục ảnh đề mình lục khả mai phân nâng vị thị bù ảnh đề mình vị thị bù khả mai phân nâng đọc bê khuôn anh cực chẳng thể đâu thamay bộ phút khả mai thò khả mai bà lây khả mai vị thị bù khả mai lục khả mai hãy thể đâu ảnh nào tức bộ mô la phẩm ràm cà trạ dạ vì nà mông đang ở dô mà nó vọt chút chút đôi lộ mà cồng nó mà vậy thì tất mà là dạng muốn thì mình video mùi lục thợ bò đã bà sạc cắm ngom cái căn sập hơi mùi mà nè cùi sâu tam smile cái bọc quạt ấy cùi ấy ngược cái ấy cho hay cái sâu im đắng này chôn cá chôn miền cạnh bao kén cái tập cùi nơi non rồng vuông mùi miền pala quạt trong vinh cái bọc quạt ấy để ấy cho ấy cùi cái đã toàn là cắm cái bọc quạt ấy chặn mai đang giật say cái tê hỏi anh nông kia tha chị bò ra ba sạc cam chị bị thi cam chị cạch nông vị này nông phụ đạt nà nói miền nhôm đây bụng đằng rư nắng nông nơi tôi còn trâu bụng đằng nông tôi còn trâu tiệt tam phất với mình trâu tiệt này nhôm bà sân bà dương miền rom thạm bậy đỏ nó chị bọc mai dương sạc xá sạc đà bà anh nắng mưa tam tích đắng à mưa tam tích đắng mong thả mình men tê bò ra ba sạc cam nữa tôm ra bị khẩu để trả bạc thằng kia để xén cái men thơi chăng tê khi ta châu từ đâu bị khổ song ai bị khổ song nó ai nơi miền nát ai miền nát bờ mũi đất trời và tỏ bị miền nát bờ mũi đất trời hỏi cái ai nơi âm phiền và sân bạc bạc nặng bạc bằng đấy từ nơi bồ đề hoa sân bàn châu đó miền nát hỏi cái đó làm phiền là từ vị thị sâu vị sâu bờ lây chỉ cả đã bị nầy hỏi khăn ngon cả nạn đây dương nơi miền nát nó nơi bờ đập vàng nông miền cạnh để trở hà mà nói phơ nông miền cạnh để trở ăn vô được tam thọ bên này bờ phơi à
vì ở miền ấy từ lôn crab ấy tam bà la tam ấy chẳng thể ăn nó cái pro tham mình dốc bị đọt chỉ cồn đại bị đọt nó nghe chỉ mê điện bọt ra hồi được nòng bồ tề mai dương bồ tát na nó chỉ sa phật bỏ rót tiệt nó chỉ bỏ rót đó nhung mê điện bọt ra nó chỉ là bỏ rót chỉ sập bát bọt mai cùng cơ thảo viên tia dậy còn mai tặng ngon nó trang tây giáo chất tụ đại nó ca điện là năng mình là phải giáo thì bởi nhôm điện là trời thì bởi nhôm điện mình thần đấu không đai na thì mình thần đồng thì bơ bơ mịt lại bơ lơ mịt giống một chuột non cái chuột đó à mình ăn sập hơi sẵn à mình ăn sập hơi à mình chân nâu ăn thì cái bà nó mình chân nâu ăn thì chân sập hơi ăn ba màn cái bát nó bồ đạt na nó về đền dây bị từ đây nó bồ đạt na xuống sân ăn ba màn cái bát cái mình ao chưa cùng pì tết được nòng bồ đạt na nó còn cùng dây đấy của mình ao chưa cùng pì tết ao ăn cùng pì mà ao chưa thì tại ăn cùng pì ăn cùng pì hay cất pì cùng pì hơi cất pi cầm pi hơi xả là bong tam cầm pi hơi xả là bong tam cầm pi đâm bay dọc phò pi cầm pi hơi cầm ao viên nơi trầm cầm pi lục thạc cầm ao nơi trầm cầm pi mền prai thang cầm ao chưa cầm pi chẳng hề và nên là vì giờ mình ăn vì mình chul chẳng hạn đôi chơi thầy giáo ăn nó quát khơi lục vì thầy thơ ai cứ thơ tam tức mà đồ mình chơi thì mình chơi làm để thơ kho tầm vô sao ta vì khẩu xàm này là chia trà thì ca vọt tiệt phong trong trong hơi được mưa mà mình trong dây về chẳng ai dây từ lọ một bên dòng thả gặp bốt bong chia một cột phật trả lố bọt bong phật trả lẽ khăn đại mà nụ đại mà nụ cát mau bạc can thả anh thả kê thả crom anh so anh sa anh sinh chiết anh đàn đầy anh drop anh drop anh à cả đại lẽ khăn đại là bong bài nó vừa thời mình ca chua à phụ dương với mình ai đòn nặng bàn còn tại bà phốt bỏ đòn nặng bàn hay cùng tiền bà ông châu dương ruột móng từ tục chặt thà bà phốt chi mai ơn anh móng đã chặt ấy đã chặt ấy sân đất nhang nhôm lò cả máu cồn khmai đã đăng thà bà phốt chi kru bọc khmai bà phốt chi khmai bà phốt miên sân chiết khmai chẳng có nói bà nhôm đã sân chiết đã thà bà phốt miên sân chiết khmai bà phốt chi nạp rạch khmai rồi bọc khmai bà phốt chi kru khmai chi tì sạc ca bọc khmai mê rên bọc óng cứ chia mê rên bọc khmai bậy đọ cứ chia sầm mặt bọc rọt ca chai chai cầm pi bị trai bị đọ nó mà nằng chai chai nơi mê rên đại rọt vào đọ lòi nè đại trận chơi với nhau thơ khlu này sân đất châu lịch kĩ hắn đang bàn dương dùl công chế tập tục rương thoa rương a rương cầm pi rương bập bột nó ở tự đổi lại chậm rạp manu cha được thảo tự nó sạc xe như chẳng ở đây nhom cũng cần chẳng bập bột cứ khmai nó ngay nhom bà xu thà ta bập bột sân chiết ấy dây tư dây máu và phốt hình chiếc máy nhung và phốt hình chiếc máy dữ nữa à thưa má mi rương trần dây dây tiền nhung dây nhung kịch u thò sầm nua mùi lược làng sầm nua mùi lược làng thả chẳng bà dương đa tam cần lông bò bé ca đại dương công bậc can sinh chiết công bậc can xa công miền sinh chiết công miền xa công bạch từ rọ phật và thò thả đi chiết bò ai nhảy đi chiết bò kê tê cụ tả tre o vậy chiết bò luôn su thả dương trời tả thơ chẳng này à thà tha ở dương cua ta thơn chẳng phải bao vì phục lô thì thơn chẳng lại nhưng phải bị toán á trong dây trong dây thà chẳng bao dương dục và bột chưa cứ rú bọn chưa cùng rú chặt thì ngày nắng tới cua tại khăm ai dương từng o khnía mình chạm bạch bằng cao nơi vào bạch thoa tre o thà anh đi vào bạch thoa bọc mai anh đi mềm đây ạ anh đi so dương na cùng ta xe so kê cùng chơi dương xe so kê nè so dương ạ อันนี้ศาสนาเยิ้งอันนี้ตำเนียนนอกกาสลิเปียบอเยิ้งอันนี้ตือสไลบอโดนตาเยิ้งอันนี้วัปปะทอเยิ้งอันนี้ตำเนียนบอเยิ้งอันนี้สุชีบทอจารยาทอบอขมายกูแต่อันอวบที่บอขมายผมเตรียมอบอเกกับบอเจ้าตัวบอเกเยิ้งกูแต่งจังเหม็นอาธรรมะท่ากูแต่งจังได้ประสันบ้าต้องออกเนื้อเลือดโลกรวมต่างยวนรวมต่างเสียมพ้องเวทเทินจังได้มวยปีใบปุ่ยเยิ้งปรอมเนื้อจังปรอมปีจัดนะกูแต่งจังไงก้อนไตประสันบาจุนปีเนี่ยยุ่งมันเนี่ยกบฏเจ้าเนื้อวัปปะทอตัดสัญญาบอกลุนดุสระเนื้อเก่าไอ้มาคางเตี้ยประกันยกหลังสัดมอมกรัวธนาอากบฏเจ้าเนี่ยอากบฏเจ้าหลังเนื้อเก่าขมิ้นไอ้สิ่งนั้นอ่านนั่งกรัวธนามองนึกเราไปตอนประสันบาแตงปีคางดุขเนี่ยอดจำบัดเมียนวัปปะทอบ่ปีนี้ซอซาประกันไอ้เต้อ่านเลียโจขเนี่ยมอกเกยควรจังยืนควรจังอดกรัวธนาตัวอีกบางอย่างประสันบาลมนุปีนเนี่ยโอทอทานิขมายในยุนนะหรือทานิไทยเจ้าผมใจยุน
ពួកយួនយាយច្រើនបានទេបងពួកថានេះថៃណានេះថៃនេះខ្មែរបើសិនបើខ្មែរបលែងសពថៃវាអត់បលែងអសវិច្បាស់លោសាសនាវាច្បាស់លោប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ជាពិសេសថ្ងៃនេះញោមថាយួននឹងហើយសៀមញោមយួននឹងសៀមខុសគ្នាមិនយាយចំ Việt Nam yun tầm môi tê Vietnam ngay cả Việt Nam xiêm hay nâng thay anh tầm môi nhôm thay yun nâng hơi xiêm mẹ nè nhôm chơi một bữa nữa person ba tầng pin nữa dừa nâng bật lên chào bông dừa dừa nữa à, so cũng đằng ná đây nè so nữa vậy bạn thay thì tư vậy bạn yun thì tư vậy bạn bỏ đôn ta dương thì tư ta xe so lệ lọ tư tam TikTok là tam Facebook là tam xây cái à so phụ mềm châu sá lá nè bữa sân chỉ mềm vì mình châu sá lá vì ta xe gồm đang tham mình đây vừa ở đằng còn bá chặt tổ còn bá vừa vừa man châu sá lá so với chơi rồi nấp ta xe khơi còn bá ai mình châu sá lá so mà đang thành mình châu sá lá rồi ấy phải mày crom ở tiền đắng còn tại vì còn bá nữa vì lên Facebook có chơi bạc cọp ta xe tam kê tam ai chlo mấy cái bạn tục ta còn bà hay à phọp nó trong anh man châu sá la và tôi tham mệnh ca của cái tây dương chăng và là phụ châu sá la này với thấy liên nặng vị tì mùi máu kêu của quả bài tơ xê lưng ó cò kho khờ ngớ bậc hàn tăng vị tì mùi mẹ kêu tơ xê vừa liên là bậc tuất chờ na còn câu là bậc tuất đề nhá bậc tuất cho các chờ chờ tiền kỳ vừa liên tăng vị tì mùi pin đọp cho năm đọp tì được pin về nơi tơ xê chẳng đai bị chuột thấy với phụ nhà giàu nâng cứu là cô chồng đai ta tên chồng à, đừng dừng mà mặt mà co tam cha tam ấy tới cái lô bị thua lọp cài ban cài tới và công sa thiên nè sao bà dướng mình đăng ấy đây do là lia châu kia là pe papa thua với nhọt đăng tê và papa thua mình trệ o bọc luôn tê mình biên chỉ bọc luôn to đấy thái chơi dâu tiệt ai cho lon yun tới chân cho lon chân tới chân tới pe sa thana với cùng đăng đây nè cột tầm mọt tê còn tại cái miền bột ấy thì bột tẩm mọt thì tạ thân ăn tiết á so có ăn tiết á nắng sao tạ sanh nhàn ấy nhôm tự ăn không phải tạ sanh nhàn tạ sanh nhàn cứ ấy để vị trí cứ dùng co than ai chứ ấy đấy nghe tạ thân á gồm đằng nữa á so gồm đằng nữa á mà mưa tầm niềm tầm lo ca sĩ lệ pẹt đồn trầy với đồn trầy gồm chơi đạp đấy đồn trầy không ai chơi riêng về đam đạp tới bệnh đồng ruồn bởi chỉ riêng riêng chuyện với sang thang ngược tới chỗ bằng chỗ mùi nó chỗ riêng nó chỗ riêng nó chóp ngược tới chỗ bằng mỏng chỗ riêng quạt miệng tập bốn đấy chỗ riêng không ai nhá chỗ riêng không ai lục sân si sầm một lục ta sân si sầm một chỉ riêng chỉ biết thế mai sao thế đến nay quạt đấy bảo sẽ đạp hay ra rom từ tam sạch rương sang thang sẽ đạp chóp ngược tới chỗ bằng chỗ mùi của bạn tới chỗ bằng tam rương đúng không đạp tê đạp o tê bảo vừa từ đạp về từ đạp chỗ riêng nó chấm riêng của rộng riêng ấy nó còn từ đó đà ra nó và đà ra nó sọc máy có về đến bài tam đồng đáy phụ nâng lấy lõng vì đằng ấy viết đằng tôi sẽ lõng vì kê này là lời mưa sao là bạc phê nế chấm riêng còn miền tái sẽ tha bắt ra dạ cam xây xây cầm rôn ca sang xong của dương riêng bài phê kê tiết rồi tờ kê ó nhóm ô thơ hò và sát ba chôn phê nè bạc hàng nè nờ cơ mà nó sát khảo ai mà khang tiên chỉ bùi sang một đại bậc đại miên ata sanh nhan cho ba lo mà bậc một châu cái này bánh há được trong tha mà khang đàn nó cứ cứ thân nặng nhom cứ thân nặng được ấy chứ cứ thân nặng nó cả bạc bòn bùi sang nhom atma về cất nhom ta phải giáo ấy đại dương trời miên ata sanh nhan cho ba lo phải giáo này ata sanh nhan nữa nữa phải giáo này ata sanh nhan là atma về à vậy vậy đến giờ mà vẫn chưa chịu tạo sanh nhàn tao tạo sanh nhàn để dùng không bằng căn chuột ở mồm nữa đồn ta không bờ điên con trai thằng cùng lên với nữa trời thầm miên trời thầm miên tao với miên phải chào chị u thọ tội mùi nhom u thọ thay nhóm khmer tàu chán nhom nhóm khmer tối nhóm đau cho mùi phụ mình nục thông mà vô hại ánh trăm chạy kê sợ nục thông nó bị cái đau tức cái vay thơ bám nhom à pi nè để kỵ đại dưỡng nè đại đào cho mùi giống với tuyên cho chị anh với khâu các ba là anh với ta đào lui với các ba là anh với bao sợ anh với tuột anh với chuôn anh đợt pi dưỡng với chư chấp cổ sai
เอาอ่ะอาផ្សេងផ្សេងជួយមែនទេខ្ញុំប៉ះសិនបើអាស្រ័យអាផ្សេងផ្សេងជួយប៉ះសិនបើអ្នកផ្សេងផ្សេងនោះវាលឺសលេងយើងវាលឺសលេងយើងវាឃើញរូបយើងវាអាចនឹងជួយតែមិនទានាតែជួយណាវាអាចនឹងឈឺឆ្អាលខ្លះព្រោះវាមើលទៅឃើញថាវាទីរុនពេកទទួលយកបានទេវាត្រូវតែជួយសំណាងឲ្យដៃក្មេងហ្នឹងចេះស្រែកឲ្យគេបានលឺចេះបង្ហាញរូបពេលដែលគេវាយយើងក្នុងទីកបាំងយើងចេះរត់ យើងចេះកឆក់ទីមិនបង្ហាញខ្លួនគេបានឃើញមកផ្លែមកមានគេមកជួយសំណាងឲ្យដែលវាចេះស្រែកឲ្យគេបានលឺសំណាងឲ្យដែលវាមានរូបមកបង្ហាញគេឃើញបើទោះបីតូចប៉ុណ្ណាអត្តសញ្ញាណគាត់អញ្ចឹងដែរខ្ញុំឧទាហរណ៍នៅក្នុងប្រទេសមួយពូជសាសន៍មួយដែលកំពុងយោធាយើងចាញ់គេប្រទេសឯករាជ្យតែឈ្មោះទេប៉ុន្តែអធិបតេយ្យហ្នឹងហាក់បីដូចជាត្រូវបានគេសកត់សេដ្ឋកិច្ចចាញ់គេយោធាចាញ់គេចំនួនប្រជាជនតិចជាងគេ សិទ្ធិនឹងម៉ាច់របស់ខ្លួនមានតែក្នុងកម្ពីសូត្រតែខ្លួនឯងមានឯងមានបន្តែការអនុវត្តជាក់ស្ដែងយើងដូចបាត់រត់ទៅខាងនេះកុំជួយរត់ទៅខាងនេះកុំរត់ទៅខាងនេះក៏ចោលរត់ទៅខាងនោះក៏ចោលរត់ទៅនេះក៏ចោលរត់ទៅនោះក៏ចោលកំឡាំងក្នុងស្រុកពតតិចទៀតដល់ពេលយើងបាយតបមួយគេកុំឈ្នះរើកុំកើតនៅសល់តែផ្លូវមួយទេស្រែកអង្វរ ស្រែងបោអោគេជួយផងជួយផងដូរតែខ្មែរយើងសពថ្ងៃចេះតែខំប្រឹងយករឿងដែលខ្លួនឯងទទួលយកបានផ្សាយទៅក្រៅខំប្រឹងទៅទីគេគេងាកមើលឲ្យគេមកប្រចាណាមើលឲ្យគេមកជួយមើលមកកុំចោលអញកុំចោលអញជួយខ្មែរផងដោយសារយើងវារឹងកុំឲ្យពួកអាគមនេះក្បែរខាងវាបាច់កោឧទាហរណ៍ថាបើគេកលេចមកមើលយើងគេប្រងជួយយើងគេរកយើងអត់ឃើញខ្ញុំ ឯណាទៅខ្មែរលើឋានក្នុងស្រុកខ្មែរមានអង្គើបំបត្តិពូជសាសន៍ហែអង្គើជាជាន់ពូជសាសន៍ដែលមានពូជសាសន៍មួយមកជាពាន់ពូជសាសន៍មួយទៀតលើតែស្រ័យថាអញ្ចឹងប៉ុន្តែអញទៅរកមើលមកឯណាខ្មែរដើម្បីមើលខ្មែរឃើញតើមើលត្រង់អីទៅខ្ញុំនេះដើម្បីមើលខ្មែរឃើញឧទោដោយកម្មជាក្រោមខ្ញុំកម្មជាក្រោមនៅតែខ្មែរគឺកម្មជាក្រោមគឺជាខ្មែរកម្មជាក្រោមនៅជាខ្មែរដែលបរទេសគេខំមើលគេមើលទៅពិភពលោកគេមើលទៅ កម្ពុជាក្រោមគឺខ្មែរទេកុំធ្វើបាបកម្ពុជាក្រោមណាដោយសារកម្ពុជាក្រោមមានមានអត្តសញ្ញាណមិនទាន់បាត់ដល់ពេលគេសឡឹងទៅឃើញថាអូមែនកម្ពុជាក្រោមមិនមែនជាវៀតណាមទេព្រោះហេតុអីព្រោះយើងមើលមើលខ្ញុំមើលមើលប្រជាជននៅមានតាមទាន់បាត់ទៅណាណាມັນយ៉ាងឥឡូវមើលវប្បធម៌មើលមើលសាសនាមើលមើលទំនៀមទម្លាប់មើលការនិយាយស្ដីរបស់វាមើលភាសាមើលវាមិនទាន់បាត់ទៅណាឯណាអញ្ចឹងវាមានពណ៌មួយ ដាក់បីបង្ហាញគេថាអូវាមានមែនកម្មជាក្រំពិតជាមានមែនឯងហាក់កុំកុំទៅធ្វើបាបវាអត្តសញ្ញាណដែលគេខំសវានាណាព្រោះវាមានប្រយោជន៍អញ្ចឹងប៉ុន្តែវាមិនមែនតែប៉ុណ្ណឹងទេវាលើសពីនឹងថែមទៀតអាតាមនិយាយតទៀតចុះផ្ទុយមកវិញខ្ញុំផ្ទុយមកវិញឧទោភជាជួនកម្មជាក្រំចុះងៃងៅងៃងៅនិយាយតាមគេអលិញស្លៀកពាក់ក៏ទៅតាមគេអលិញ សាសនារបស់ខ្លួនលែងពុតហើយមិនដឹងអីមិនដឹងប្រកបទេលោកសងពាក់អាវអញ្ចឹងទៅហាត់ក្បាច់គុណអីយ៉ាងម៉ោចចាស់ណាសុជីវធម៌អរិយធម៌ទំនៀមទម្លាប់សំណងសំណងអាគារស្អីគឺអលិញតាមគេអលិញបើសិនបើគេធ្វើបាបហើយអ្នកឯងស្រែកថាជួយមើលកម្មជាក្រោមផងគេត្រួតមើលគេបើកភ្នែកមើលឯណាកម្មជាក្រោមខ្ញុំថាឡើយដល់ប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំកម្មជាក្រោមក្រែងលោកគេមើលឃើញអាខ្មែរយើងប្រទេសប្រកាសឡើងផ្លូវការប៉ុណ្ណាប៉ុ
ຈັ່ງເນາະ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 ຈັ
Phật sanh ba dương miên cả lắng á, trong giới thật bởi dương rừng khuôn ấy, dương mình chẳng bạch sài, ai nạ đằng lưu tới dương anh vay cho mùi ảnh thứ bạp dương đừng mong tới, và cắt khuôn ấy là mong, lưu khuôn ấy khuôn mong. Tại dương làng từ lưu khuôn tới cái khơi nhau tới mong địch tài văn chẳng á, tài văn tới bóng chân, tới bây tài văn khlang, ngơm, tài văn lương làng của phụ lúc tới tù sko tài văn, phụ tài văn khuôn ấy, tài văn miên phép chế bọc luôn. Nó bây giờ vừa ớt.
vì tôi xài kề ở chỗ đam bay xài kề nghị mờ mờ dữ tai dương miền tây ở kề khơi nơi không sập than là phía bãi nắng có bay này và thoáng về chui chẳng sau bây giờ bụi sa chá mà trong đây kề mình thử bạc quạt đây kề mình lục bồng bạc quạt đây sao quạt miền sa bỏ quạt mòm nè mà nó sa sa bỏ quạt đang nòm từ than xuống là tiền bật mềm đấy dương đắng này bạn tục mà đóng từ vùng cả chỗ và nó cả để nhôm Islam để quạt ăn nó quạt sa sa bỏ quạt mòm quạt và can trong chuột tăng bị cá sấu ấy chuột mất bạc từ na thế dương cháu thay chám bạc bật tê chám bạc bật tê bàn tay à bạc bật tê có bạc tới bàn tay po rót chám bàn tay na tê chám nơi tay chám bình bị phục lộ ở tờ nào sao ngày nào miền là cái do có tên mình không ở tờ nào mong ba Israel với bắt ở linh này đánh bệnh bắt dù dân chàm thì bàn tay Israel miền là tạo ra nhà được kìa cứ mà nô dân chê tờ nào bụi xa bỏ kia nó ở tờ nào sao đối với những tìm phát bởi tất cả bình tất hẹn chàm này thầm mà đang thầm mà nô dân chê tờ nào bụi xa bỏ bộ kia giang ná thế này bộ rạp nữa bàn tay đọc bê xa xa bỏ kia nó xa bỏ kia nó với mòm đấy chọc bỏ kia đấy ở tới na sao miền kia mà cống mà pon pi pon nè từ nơi từ na cứ nơi từ năng mong ở tới na thì hầu như từ thợ ba kia mấy nhóc từ thợ ba bị vụ lộ mưa rồi thế từ thợ ba bôi xa kia là mấy làm kia là mấy khô khơ mấy dòng cho tôi mà quên này nhóc đòi phía xa tôi miền chấm nôn rọp pon chỗ đờ liền nè bàn tay à tạ sa nhàn bọc luôn cổ bạt ở tới đờ linh ta chỉ hà này phơi đấy để giấy tờ lọp xa đào thạc bao mặt hàng tiết có mình cất đài mặt hàng tiết của miền bật bay này và bật thoa sẽ để ở lê châu cái này dưỡng có về mình cụ thạ để vụ về lê châu này vào đấy đó vì phục lộ miền sang miền bôi vậy đó còn tại bao mặt hàng tiết bật cam lăng có chuốc cầm lăng của tràn và chia chôn của tràn bật tây này và bật thoa và căn của chuốc ai với ảnh nâu câu ảnh nâu câu miền ấy sao sruôn sruôn là xa luôn ai chứ thạc nhóm chìa mà nốt dây rây này dùng nhóm chìa mà nốt mà nốt này dùng ọt miền bụi này dùng mấy cái nhóm à nà có chỗ bàn này à nà ngay phần sân bạp xe bị cất đuổi ấy mà ấy thế phần nà phần xe mình cất đuổi ấy anh ngọp hay anh cất chóng không và chia chôn tất trên kê này nhóm phần sân bạp xe nhớ miền mặt tập hiệp rùm lì áp xe mà nà áp xe cất dương thơ áp xe cất đuổi dương này áp xe miền bụi miền xa thế miền là mà nó lo mà nó khó rõ bởi vì lo trao chôn mà dương bởi dương lo chôn mà về chỗ này bàn vô miền ta lo nè có đó và tại bà xe gọt giống như vì mòm xúc bảo vệ đọc về dương ai nó ta ao kia nâu cầu cái nhóm miền bụi miền xa thế cái nhóm mà ai nó ngọt ai thấy cho ai ngọt vì lên thì ai nó ta ao kia nó ai miền ta mà tập hiệp thời kia nó là ly đài ở kia sạc đôi dương nó thòm bà nam bảo vốn sạc tặng quán miền bụi miền xa bình áp bà sạc đôi tiệc nế tại bờ mực hàng lệ của ai sạc tại ai nó ngói ngọt có pro tàn trăng này nhóm phần sân bao của cha na thà sọc dưỡng mơ tới khơi thả dây phía cạnh đáy dưỡng được mình mòm thế dù thia của mình mòm thế cây cồn mòm à thà bật tay cho phía bên tham mình thiền tham mà chứ còn thà được mình sờ mòm thà phía tham mình sờ xong đạn tội đôi mình sờ mòm chắc bao giờ này dưỡng đôi mình sờ mòm thế vì cô thà miên là tại sân nhà nó có cọt cồn khmai cô thà miên nó chốt đạp bay nơi tập ca luôn thà khmai nơi tập khmai chắc mà ai đồng lộ bằng tiền khmai lục bật lục khmai chào bán đi mình ảnh lục mà chào bán nè tôi mở với nhá anh đang dây tôi đây này anh đây không sọc này anh dây cam chia cao mà anh đây không sọc lên à xò xá mình vô cá nữa phụ nó riêng à mình riêng đang tham gia phụ riêng hỏi nữa mình vô cá tê mình sao chếp chia dìm tôi sẽ bọc luôn tê tùm lệ bằng tẹo xong rung bọc đồn ta sẽ bị vẹn chật chật sát sát nó mình sao trái ổ đáy vì đi cà rôm cà chì riêng đồn trái đã bàm bọc luôn nó mình trai ở đây sát na có ở bậc cao đây sập ngay mình châu vật mình châu ba tê nè class sầm an tham chỉ đạt la nè class sầm an thật lục ấy dần dọc tới anh đang mua hai riêng riêng luôn nè còn tai râu cả tạ sanh nhàn ông sát na mua ở bậc cao tê mình đang chỉ ấy bậc cao tê sập ngay núng cứ cô mình cứ put cô mình put lên na cô mình lên na anh ông cô mình bậc cao tê mà đang ở nơi cầu nhôm đó phê dương ở nơi cầu cây lô miền mặt hàng nó cây lô đấy dây tục cây lô miền mặt hàng nó vía vì trong châu bồi dương vì trong châu bồi dương vì lục dương từ máu hay vì bạc ca tạ sanh nhàn nơi lơ đan đây dương máu vì máu bị dùng ngải vì châu bồi tràn tới tràn tới vì bạc ca tạ sanh nhàn là phục lục tua score tha tì nó chỉ tì bọc luôn tì đó phê dương không sao rồi bạc kê bạc anh thấy tia anh ta kê mình máu mới
đờ kì mà mờ mờ kia khơi dương phong ai na tha khăm mày ai na khăm mày sao vậy đó bạn bỏ bọt ra sao bạn à tại sân nhà đại miền lâu lâu nó à cái ai luyện khôn của bạn tiền xây cái anh tiệm đồn sao anh mới xây tại anh khăm mày về tới rồi cho mày nó ngao chi bà giàu này à tại sân nhà nó ngao chi bà giàu này tại sân nhà nó tì bùi này nhung bà giàu tì bùi đó bị tì bùi đôi bàn giấy hàng đàm nhỉ cam miên là tạ sành nhán để chia bọc luôn cam miên sầm bạt để chia bọc luôn việt vừa ao luôn ai nâng miên phep khay rai kha han kêu kha hiền bạch châu hiền bạch nam bạch chơi nhiều mùi kỳ nhung côn khmai bậc cao là máu khơi thạch đàn đầy bọc luôn nó thủng ụ thó nữa đàn đầy anh thô má sầm bạt con ông chiết anh của cha rót anh của miên tầm lục chất cua cọ cả đau đồn ta anh của bữa ăn của bọn mùi mùi ngô sật thật nẹ kha han ủ thó đấy nè ủ thó đấy chứ mà cà phết ở đây ủ thó đấy và sân bao việc cà máu tôi việc khơi chẳng việc lừa chẳng đại đầy việc của thông là vâng là bởi sống bắt không có tê việc của sống bồ có xuống cà phê chết có xuống thông thông đại chia chân dùm đi bỏ chết nắng có bị thông thọ có bị mòm lò tôi chia chôn những cô giả lành khá nê dân máu về nê vập và thọ bao viên mùi mùi nó cứ thả bà lo bà cọt ruột chui tùm nục mrong chui sọc sai bộ ruột nó không ăn vọt dầu mà thua tàm đau bê chẳng vì vô thật luôn với miên tầm bạc nhầm đội mà nụ miên đội mà nụ bài chạy sạch tạch chạy chẳng mà nụ đầy bài chạy sạch tạch chạy sọc phép lõ nhóm cả lô lãng về đào tà nà mà đau mà đóm đào phương trùng mục có xa chùm này có miên lùi có miên nó hào bao sọc phép có lõ đồng này anh ca nghe có miên nhôm miệng rong bẹp nó khạt đấy nhôm thọp miệng đấy nè na miệng chẳng nè na đây đôi thằng có bông thập bình vây lôi của sầm bồ chài rụp riêng của sạt bạt miệng thằng đi là ca sai tay miệng thằng lôi miệng thằng làn mẹ ơi của miệng bục mọt ấy giống như nữa cả nghề mòm buồn vậy đa thứ miệng rong đôi thằng có khó đa ư vừa vô thằng luôn ấy mình phải học nóng thế mà nuôi cái nam giới chẳng thằng anh mình từ lâu mù lệ từ lâu sạch mình từ lâu mù lệ thôi một mình thì nhôm trong giây thật bà mình đúng mình ở rộng thật luôn anh chẳng á vì mình khai kê khai anh đi à ca mình khai kê mình khai anh nó vừa thôi luôn anh nó hiền bà chồm hiền bà nàng hiền bà chê ca hiền bà chồm hả hiền bà nàng hiền bà chê nó cứ chỉ ca rôn luôn anh môi tư tì khô các bà hiền cực xong đây hiền dây hiền to ba hiền đo sài hiền rộng dù được thò hiền bà chê dùm môi bộ đợt tì ta đọc bây dương âm mình anh lòng luôn con khai cát máu nghĩ từ sau anh lưu tầm miên rương nghĩ từ bất tê ngất chân nghĩ từ đường sát na năng đơn na tê bệ hào miên dồi cai so khởi từ dây từ vót của mình đang miên đây tham bạch của sát na nâng đại hình lục na dây phạt so miên đây tham bạch anh cũng đằng và vót anh ngất chân tiền năng na đây vót bạn ô chẳng màu rồi về nghĩ từ quỳ ni và thôi anh mơ đôn anh mơ mơ bồ rót anh muốn muốn sĩ phép đôi như tê mà đang chỉ quạt ở rộng đang quạt chân đang mái đấy nè dọc ngay nè là tôi có bị bơ sợ đề thù dù tư là cô nà mô ta xã phẹo vẹt tàu tư là cô ấy ấy nà dê màu là cô dê tư là cô dê dê tư là cô lù với dân tư là cô mà đằng ngà nà đấy chạy nên chịp hị chân đập với dân viên miền rộm thạc luôn viên miền sợi thế nhầm nè à khôn khám ái đại phị chân mình miền rộm thạc luôn ai miền sợi chịu bọc luôn nhầm chắc bà anh miền sợi nóng luôn thế à nà đây màu bị cài ra dối chỗ bọc nông luôn là miền phong thưa mày xây đây một cái anh đang anh chú khó là tôi mong anh nhiều à dòng anh rồi thành dòng anh bạn chị tự ao tự khơi là so kê tay o so kê chè ông lê bị mặn đi tao ông lê nó tự à mà chè so lúc nào chè tay ông lê bị mặn xây có ông lê xây ông lê đây bia chè thay bị mặn chè thay đâu chè yuôn chè yuôn đó o cái bà thay chè chân đến à ngọc chuột nên chè tật chân mày sao nó chè tật chân ông tự tòa răng sầm bầu các bà lê bà mình dây mày mình vì mày sao nó riêng chân bàn màn khai bên dưới tay chân chơi có rê bên dưới có rê thì chụp nên nâng thay mai đôi khi nên toàn chơi dây thay cũng khắp khắp ấy nào yeah anh dây mai từ ran po nhô mà tham mà bị khai na con nơi na là khôn chào của khôn ấy na cùng thá nơi nông đàn đầy thay và nơi trong đồ miền trời đúng về mình đang dây mai phó về cao thầy phía bên dưới tay thay cho việt miền rom thà việt việt miền ấy việt đang thật luôn việt miền khnong bị khnong chẳng biết chết tại do bị cá rồi
nè à cả để che thật ba vô bị cay bị cay bị cay bị cay nóng á chỉ hà này phê môi là tập họ đại bàn máu cứ thả bụi xa nắng mình đang tới nào bạc cọt thì mình đang chỉ xây bạc cọt thì là bò vô sờ lòm chu bạc cô bạc hà lì chu không ai xin cài tới nhung thòm bạc đá sờ lòm bởi vì tập bạc cọt nó ruồi môi vì mình về chợ đo riêng cài nhung bởi nhung mà chu bạc cọt chu bạc cô bạc cọt bạc hà bạc cọt bạc hà tại bởi nhung chỉ bò chu nên thích cả đấy mình thán chẳng ai côn bàn chân bốc ruồi chết chân mình giống cái cầm lọp chỉ bò chu nên diệt cài thế bởi giờ xin bò môi ấy nữa ta sẽ bỏ chỗ những gì khác để mà hộp nhau với tôi chụp bư tôi bình trong họ cả đời dương của tiền của tùng ta nên tích bằng nông tích ở biên xây để chịu bọc luôn môi chẳng bạc hiệp là hạn bạc hiệp khai như này nhói nghe nâng ca càng dốc trách o ta là bỏ kê tiệt bánh hát được trọng thả cho bởi dương nghe nâng trách o chạm dốc ta sẽ chịu bỏ kê cho bởi miệng bộ tên nam môi trong plan dương vì bởi chú nà cọ cọ cho hộp bởi chú nà bồ bồ cho mẫu chứng chết ta dâu nâng vậy chấm riêng kĩ các co cái này thật ra mất tập hiệp xây xây ủa thầy o nào với mà anh chơi chỉ riêng bọn nó nồi mà đang phơi ngọt thì nó chỉ riêng tới anh dòng dòng cho bờ dương nhôm miên ô thô thay nhôm chỉ mà này còn bao nhôm sơn được tia thì vì chưa chất là dầu là bao nhẹ chất hàng chưa chất là đa từ cái sơn được tia thì mà cho bờ nhẹ chất hàng với trong phai còn bao nhôm chất là chọc từ bất chọc đi bất chọc nô toa nó đang tập vạp vừa một cái thịt ó mình chết mình chết này nhung bờ dương về vinh nghi ta chặt dầu ta xây màu bị cài giống cho bờ hàng cài cái màu đôi cao bằng phun cái màu đôi cao bằng phuần cái đại trồn màu dương mình thịt ó giống bàn tha tre miên xây chia bọc luôn mùi còn cái máy máu mô tả nạp phim được nông sản nào bọc luôn á anh chỉ phô rót mùi sầm nang và tụi bầy bật tê mình toàn sầm nang bình lên bàn tay chặt tục tham miên sản nào sầm nang á cô mê riết bọc đấy mình men chia mê riết ấy lọp lại rồi khâu rồi trời mình khơi chứ nó miên hại miên phò nè nè sập xa đây lo cứ thưa miên thưa ai miên cầm đứt liu liu vô sang tơ cướp tả rương phải nhá được trong thang ấy nó vừa mình trôi kỹ mình riêng viết tập phật nông men riêng hơi phơi tê màu vừa dương vừa mình riêng tê tập phơi nhung nè khá là dây tháng mình riêng thoa trần bị chút mình tê màu bị ai vì mình riêng tự chút bụ mình riêng thằng lái nó dây chăng tại bữa ai như riêng ở trần sắp xài lo tôi vì mình chút ấy bị bắt chút bên dây tá ai như riêng vừa mình cực ai như riêng vừa tách tự bị chút bắt từ vì dây tì nhưng mà mình mô tân áp hiếp ca đại ca thì côn khám ai ra bắt khám ai dưỡng dọc sát sát bốt chí sát sát bỏ ruột sát sát anh mê riêng bỏ bút bóng anh bút chí khám ái nè bài khám ái đồn ta anh dây chắc cho lời kiện chắc hơi giặc xa mà từ giả sản dương miên bộ tạ nạp hiệp mũi nữa ôi miên giả sản bộ bút cứ miên bộ tạ nạp hiệp lắng à đợi bê mọc ở xo bên bụi dương ta xe ta khám ái thế bụi dương cả rằng đây đầy chăm chăm bạch bà xa ở xo lập tới à dương thư ca thấy vì ta được tập ra hơi còn tay chỉ bỏ ở đấy cứ dương chỉ khám ái cô của dây khăm ai sắc của dây khăm ai đôn ta của dây khăm ai lô của tê khăm ai say say của khăm ai thì la cha ra của khăm ai và bọt của khăm ai say của khăm ai pha ta mà kia ta mà sầm non dọc ngay nghị tâm khơi khăm ai thì khơi được chân còn bây giờ mơ tôi một tê dương nghị tâm nào của khăm ai nghị tâm nào của khăm ai là so sánh dương là o miền bài miền phai miền trung miền cơ buôn trầm trư miền sầm liêng bất bạc cọt chấm nội miền bìa nhiều mơ cho và hai anh tua so xí mà so thái nè lôi chặt lòng bây giờ nó cả bọt nó sẽ tự riêng tự khai thế vì không cái bài anh tịnh tôi cho tôi phá mà dương miền bệnh chiêng mà dương miền o miền o sạc của miền chấm luôn tràn chiêng sầm niềng sâu sạp năng miền tràn chiêng các buôn này ca tổ xê ca bằng play như rụp với thi bằng ca rụp của thăm lo so khai năng tại đặc biệt đang lo to là nhôm sạc ta phía xa kia đây hay một bệnh cho mùi dương mà đang thay dấu ô dương lò dương miền tầng o miền tầng o miền tầng y miền tầng u thái miền tầng e miền tầng e từ từ mà trôi mà biến ngọn miền thì ngọn trào đôi dương thì để đầu tài với mình đang chỉ quật cật là mấy quật chết này ở bàn sâu từ lên chẳng trong khơi nhé về để dương từ sâu xa thì xa bộ tết mai dương an nghi an cho bà mai dương sâu xa thì xa na của bà này sâu xa phụ áp của bà sâu xa phun mía sắc xa ông lê sắc xa thái đã tới cho ba trai rồi
còn là thay với ok nhiều mưa sa tra cha thay để quật chọn phổ điện thay đâu mai còn dây còn là chấm riệp xuôi tham trai không chấm riệp xuôi nè này bên tân niên nu nó về mai dân còn là từ thơ ca đọc thay nó cho ba chai về miền ôp ca đã âm pi sâu sát đồn ta dương về miền trên chân địa ạ cả đã miền sâu tràn bọt tràn bài đâu về dương dây về từ mẫu tới về thơ anh ta thơ anh buồn co bao dương thơ anh nọt bao dương nó về cả loạt bàn trên bài cho làm vàng bị bọt từ lườn dương dây vì sao bờ tê dương dây bàn cho bà lò còn bộ bờ tê với những khó bằng gì mai bộ quan đâu cô bà này vừa dọc cái dương miền phía chiều này còn là cất đo chậm nói nó cũng đang thắc mai dương là so dương cô từ miền mô tận nạn hiệp hai đây ban dương từ dọa cả bọt chao là so sợi mục cào mưa y mình mưa nữa vốn cục tam phật tới phụ con có miền so bỏ quạt đây bàn tay bị bạt nó xong rồi mai băng còn mình từ trong prà bị xa bẹ đuôi nó tê tam phật từ miền rục bị xa dù nó bài tiết tại đây xa phải hai là xa bán của bạt tới dương trong bạt đây men đồn ta không bạc cao tao nó nè a so anh có miền chữ ba loa sa sanh anh có miền chữ ba loa bởi vì bị ca sẽ lệ bẹ bộ đồn ta với nhau hơi sầm phốt khó ai nó lo được tê và đa thầy nó không bằng dâu từ riêng sâu tam không rộm không phốt đại phốt chương phần na không nổi khmai mùi mùi sao đây lùi cho lòng khmai từ vẫn á việt nam được trong dương nó vượt ban chan à vượt ban vô là ban đằng đầu với dòng đằng tây ô bảy nhỉ bảy hai mùi tiền là trong ngàn ban đằng đó bị mòn nó bị cay cay trên keo mình đi về đại đằng quân làm lại keo mình đi về tây ô về đâu ta chơi lên xí về đằng đại đằng đồ dướng à dướng đằng thấy keo mình đi anh ban mũi mà chỉ vớt anh lụi cho lụi trái tiền cò tiền sợi tơ ná của ban anh món ở đây cực chẳng quân đằng này phong nếu việc con lên cháu là về tây ô rương chơi lên nó thật cay không còn cái mai giờ để còn bàn vô lại nó còn từ tây on là so sánh để kêu bà cát ao chuột chuột nữa bà giờ em phi đường bọt chấm riêng mình còn từ tây on bộ bị thể e từ tây on ấy nó cũng nó dây man thế dương dây giang bên hai phần bờ việt thay nhom bị thể e men thì nhom điện này nhom cất chết tai na này giang nhá mà giang bờ việt đây bị tây on ngọc chào bộ nùng bây giờ này tạo sinh nhàn kinh chẳng nhung bây giờ này tạo sinh nhàn kinh chẳng về đại miến chỉ được bọc luôn vừa thời luôn ai miến còn kêu khà chặt ong ai chặt ong ai kêu khà nó vừa thời dương hiền bản năng bờ chơi nhớ nghe nhung hay ca hiền bản năng bờ chơi vừa thời của các bà dương chà dương chia dương cất chia ra dương vị smart kì dương vị tơ bục cho mùi kì ăn đang mùi thì hầu chỉ thòm bả đa thế mà nó phải đại phi diêm run tràn khêu ơi ơi lang từ lơ hay lang từ lang tiếc nó mau bị miệt mau bị miệt là chuẩn cầu tầm rạp chuẩn mặc cam hay mặc cam tiếc mặc cam hay mặc cam tiếc tại bộ bậc lên mưa khêu nó sâu đợt tê những việc miền chặt nan là bay thời khêu nó không tê tại bộ mưa tới khêu tháng anh miền đại những anh nó chỉ học bằng tiếc là tê cam miền và thò miền phía xa miền và bay ni miền bám đòn tray miền ra sna bật miền ở vậy để chỉ bọc luôn bật bọc cọt nó về bàn phải giáo bằng chăng trong cái bàn phải giáo bằng chăng nó phải giáo thì pi nữa đặc biệt phải giáo thì bay nhung nằm bay bằng cao mà nô lên trên tầng à đặc biệt bằng cao nơi cái hào thà chiết này dùng bằng cao nơi cao bạc can mò môi thà cồng anh nhưng mà cồng anh miền nước anh ta là chui cồng anh đôi sờ cồng sờ máu cho về chỗ phía sạn để chan đôi phía tay về men chui về sờ máu khăm sờ cồng men sờ cồng chui khăm sờ cồng á sau bây giờ sạn để chan thì miền khô chẳng thay chẳng cho bao giờ cầm khăm của mũi sờ máu chứ về đại mê giờ cầm máu đó mình men khăm giờ cầm thì với thế về khăm sờ máu rồi sờ máu còn chẳng đại bờ vì viêm máu vì khơi giờ cầm khăm cho mũi sờ máu vì chui khăm vì khăm giờ cầm vì chui sờ máu sau bây giờ sạc đề để chan cầm rượu và phần nóng họ nhung có công viên nó miền miền được ai dân dây lấy như thà vì miền chiết này dùng bảo vệ vì miền bạc này dùng vì miền bụi này dùng bảo vệ dân thà trôi này dùng bảo vệ các bạn này vì chui được nề về đọc về những ọt miền sao đọc miền ọt miền và bật thoa miền ấy xa và chụp những thơm đăng nan này phong cái nhé cái vay không ai nó anh ấy thơm đăng nó miền thứ chạm ấy từ cho mùi thì tai bờ đầu khơi thấy anh ấy không ai đấy phong bảo ông anh bụi anh và bật thoa cho mùi anh có đôi ta anh đấy đây đây anh xa anh và chia chôn anh nhá ta miền anh mà dân tới anh tới anh cá đấy thì chui đâu kho đâu tới men men bằng người điên ở biên chế để dùng đặc biệt từ bạch co kê thế còn tại bờ kê mà rô rướng mình chui như mày
khởi đồn ta dương không chơi riêng đi không chơi riêng là mình bắt đầu chuyện này giống như dương không ai thầm mũi mình chỉ bụi bọt thầm riêng mũi cái thạc mai dương mình bụi lưng con pháp đi mình bụi lơ đi bà miền mặc hàng chứ chắp mặc hàng thì có thể chơi đấy bà dương mình chiêm thầm mũi bà dương mình đàn đầy thầm mũi bà dương mình sạc sạc thầm mũi bà dương mình vào bà thoa thầm mũi mình khinh khuất không bằng dâu ác nhà nâng tớp xa chọc này đấy bà đọc về dương của bọn cháu là hãy anu cắt chân, anu cắt dùn, anu cắt thay anh đi cắt khám ai anh đang xảy ra anh đâu bây giờ mình rong tới chui này nếu chỉ bởi giỏi này là tạ sở nhàn mùi thiệt cả đời mình là tạ sở nhàn mình sạc sạc mình bởi bây này bập trong dây thả cả đời mình bởi bây này bập thò phía xa mình sạc sạc cho bà lón tạ sở nhàn cho bà lón vui chui bằng cả nơi chuyện này dùng bởi tụi bây mình bê khá dừng mơ tới tầm rung nơi chuyện này dùng bụi xa khá rõ nào đủ dùn nữa vì chế phụt nên bởi thơ bạp hôm nay xô thả chuyện này dùng bảo vệ lo thế bởi cực vì sao chả đặt đánh ớt ấy bởi quyền ai sắp cực bởi ta về chế phụt châu khả nế tại vì chế phải dạo dùm đạp dùn là nà khám dùn bán đấy vì cất đầu là về ai như vậy nè thò nè a thò a khăn về tới hôm nay kê cho bạch co kê xâm lắp ai châu mơ cao chà nà đi chăng tô khăn nà ta vì thò bình khuôn về bệnh nốt dù dù tôi bị tra cực tật khả nế tôi bị lên miền khuôn miền pran bà đòi còn ở bên ngày nào cái chuyện của co về tới về lên trả về tao lọt một vĩnh anh xem là trả mến không chui ỏ đập về miền tục đọt luôn sai dung ngầu một bà tiền trộn bóng rụt he từ cái chui khơi nhọt lơ trong bây giờ đây ca miền à san chiết miền tạ sơn nhà cho bà lo cương chồng bây giờ thị bày nhung à lâu con đang tự chọn này nhung dây tự lọp mình tích mình dây về như ngay thà bà put bà ông cát máu bà ông phát chạy lộ bùm rùn nơi khăn ông lạc khăn đầy mà nụ đạo thì bà ông cát máu nặng bây cứ ta cát máu đầy nâng ao bị phụng lộ chứ à nất sát về chọn chui ao bây giờ tự ngồi nhung bọn đầy về đập bây giống bà ông cát máu nặng bây anh đài cát máu nặng bây khám ai đài dân dân dây thà bây ปปุตมีสัญชาติที่ขมายปปุตขมายปปุตเนี่ยปลายขมายปปุตกาดมาดำใบขมายเล่นจังมองปปุตสัญชาติขมายบางทีโซปปุตสัญชาติไอปปุตสัญชาติขมายไม่ก็ได้เนี่ยยังเออช่วยปปุตกาดมาดำใบขยมอ่ะคลาบิกาดหนึ่งน้องสระขยมเป็นเมนดำใบขยมพอน้องเวียนดำใบสระใส่น้องไทยบาเวียจ่ออัตราโนโกลธานที่ขมายเมนปันเวียนเมนขมายเป็นอาเวียขบาลเวียนเลยกาดน้อง ว่าการนั่งกบฏแม่นวิมินขมายเป็นอาเวียปปุตการหนึ่งเดียวมันเป็นพระองค์รอมองนำใบขมายมาช่วยขมายขมายโดยดอกเตอร์ใบดาสัทธาปนึกเกิดกันแต่บุพภาก็สัญเชตัยมันก่อนเป็นขมายนะมันยังก่อนยมมือจีวรบอกก่อนจะหมายนำใบขมายกรุบอย่างนำใบขมายละเมาไหมถ้าก่อนจะขมาย tự tạm cho bà rốt quân dân đấy cả để ao chuồn nam môi châu dân chiến cái mưa bị ôpaka đấy mình chậm bạch đo chín năm ấy mình chậm bạch tiêm tiêm bao man chín năm mà mưa thả bị ôpaka đã chả ớn đo bụi sa nó cái ao chuồn dân chiến từ mỏng cắt vô từ mỏng cái nhé cho bà bốt nam bay khăm ai nhôm ta ăn bay đỏ mưa ta bay đỏ cái lại nam môi mình dây nam bay khăm ai ta say từ sâu này bay đỏ từ ngón cứ nam bay khăm ai dữ lắm ta dữ bị chua luôn ai ta kê vô bà giỏi mà áo che ta chia ăn chén ครูทมุบปุ๋นเอาไปคลายปุ๋นเปิลเปย์ยังไปคลายประเด็นเตอร์เวรียแต่ยุบไปแต่ปลักลาบบัดอ้อหับปุ๋นเปย์แต่เตอร์เรือลางปุ๋นเปิลเปย์ต่างลายไปคลายจังไอ้ปุ๋นปรีไปซายยังไปคลายแต่เปิลลือดิเราไปยังไปเชียร์เยี่ยมรุนจานมหาชนน้อยสอบเปิลลือปุ๋นดีปุ๋นต้องแม่เปรียกไม้ใส่ใส่จังจังจะดามเตอร์เราไปน้าเปรียกไม้ไว้เปรียกไม้คือตาแกงเปรียกไม้คืออันน่าจอกไปเลยเมย์ยังมอง เปรียกไม้คืออันนี้อันนุ่มมองไม่ได้เลยนะเทียนบุตรเทยังมองเปรียกไม้คือโลกนี้โลกนุ่มซาแต่ปุตตะไซประสาทตรวจจาวเมเรียนเปรียกยาปุตตะไซประสาทมองหมกไอปุ่นนั่งคลายเปรียกนะโยมเบญโยมเมเรียนบอกเปรียกบอกบางหางซาเทียนนะปุ่นนั่งลีไอมองเกาะกี่หมาเนี่ยปุ่นดาวตัวจะโน้เปรียกนะดาวตะเมเรียนเปรียกโยมโยมมองโยมเยี่ยชราบไปโยชราบไปโยชราบโลก็ลงจากรูปอ๋องเรียนสูตร
Do mà dây mà bạch khó lệ, nà thái thái thái, do mà dây nhá, còn nà chui con trâu. Do mà dây mà, do bởi đọa mà bởi dây, do bởi đọa mà dây chứ đàn phụ nó lấy xol mà đôi ta cọ trời thái ngay chứ. Đôi tiên trời phụ lương chứ. Phải nà, phải cá phận. Và bốt chứ khả mại, thamà dây chứ. Được không nông cổng miên lô cổ nợ cổ bọt lược cái rừng nâng thamà bạp bộ bọt hắn, và bốt chứ khả mại đấy nhôm. Mù lại dây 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 nhưng mà nó là mình khả mai vì nó là nâng chiếm nâng phân đất tứ chiếm khả mai có vật bè nó vẫn mơ cao và vật mơ tật chất mơ mai bình cao vậy tại bây ta vào bà thóa viêm dơ phó ta bình khả mai bình nà thì vật khả mai mình khuyên bà ông cao cầu nâng khả mai em lộn cầu nâng bột ngô cơ đấy bà cao cầu nâng này mà trêl nơi phùm miên mà trêl nơi thay mà trêl sợ cầu và nó cực nếp mình sợ cầu nữa khá cát miền bà rẻ tôi bố cả đau tại thầm anh dây rô mà thả bà bột bà cát cầu cứ nhé bà bọn mình không ai mình bà cát cầu không ai cả mình chắc bà bột bà bọn mình lạc khăn tê nơi nóng lạc khăn để dựng đạo tê bọn tay bụi dương mình ai phát việc lại năng tê nhôm bà sân bà rồi chia chôn lơ lô từng ó cái prom và lên chào nơi ca và can muộn bài và thoa và bị nơi chấm nửa sành chiết cả bài chạy đèn đấy là dương cái chỗ mũi kê tơ nơi đấy yuan chân thay lên miến à lia cho nia à dương của miền kêu thanh ấy bờ lia cho nia tháo nằng tập nia dương nằng mình chồng còn đợt về mà hàng thiệt và can muộn mới sát bạ phụ đợt về ấy nên sát ăn đầu câu tạo kê nhóm bạn miền sang miền phối thế nhóm mà nông thì dùng nhóm nông sờ con thì dùng bà này anh sẽ con này dùng thơ kê nói sẽ con này dùng sân chạm ao anh sẽ con này dùng anh trâu phơ bà dùl nữa nó ai tới chứ sẽ con này dùng bà dùl khá nia ai sẽ con này dùng được khá nia chạm ao khá nia bà sẽ con này dùng cho nên cho hỏi sẽ con nó sẽ có bà mà khang tiện mọc đòi cầm ruồng mọc đòi cầm đất ở cọ chết này dùng bò này dùng cho bà lót ở bây anh sẽ con này dùng à anh ngọp ai tới mùi bia tử ngọp ai ai nông à sẽ con này dùng nó anh bà có thể ngọp mong anh nói câu của tôi muốn khởi nó phải đi vào bà thoa ra phải nhóm miễn tết nhóm mà nộp con nhóm của miễn ấy thằng o anh ai của nhóm châu ban đá châu thì mua phụ ọt đội kia à phụ đại vì mình vì cần giặc đá nè á vậy thì anh của cần giặc này anh cần giặc phụ dưa rôm kia tư phụ sa môi rôm sọc rôm tục môi kia bạch từ miễn ra sna phải đi say văn vào mặt hàng tiện màu đời cùng nứt chuyện này dùng màu đời cùng rôm này dùng rồi về anh tới bà anh nói câu này dùng sạt này dùng phơi này dùng anh nói lấy anh nhưng anh của miền quê này và bà thoa mùi cho bà luôn nhé má chúc này dây bia vậy để má chồng vậy à là nhôm xua mà đó má mưa xuống nuôi nhôm tịch nhôm xua ban á nhôm mình ngồi đây đây chứ má mưa cầm bên nhôm dần chán tất tới nhôm cầm bên xua ra mấy bạn soi cả mà tâm ngư bị chư đấy tự đà lên đô gà ri tự chư nữa nó bố lô chùm này bố lô play chư vô lô bục đô lô bảo các bạn đầy lọp lưu bị cha cha nhóm dây lên đi ra dây cầm đo nhóm xuống á dây rừng luôn anh tay nhóm xuống á nhóm xe xuống á mà dây lên bằng tay chứ lọp lưu cha cha quạt chế có thang hạ khá á dây lo với viêm sạp ấy vì vì sâu là anh dây lo với mặt áo bờ thì bạch dây mưu bia thì viêm sạp tay bê nâng chạm với chất ngọp chạm dây mưu bia bạn đi sạp bàn nực khơi đọc bị nâng á bê được luôn anh vừa bốc không đáy vừa bốc thì mà chỉ vật mà mình chưa có bà thì tụ để dục bà bân na cái đòi ọt bài ọt tật mình rừng cái bà mình chưa thì còn đọc về bồ châm này nó cứ chọc khăn phê nó cứ chọc về tình yêu khăn phê tức chọc về lưu lan từ đầu bà tục tực lo là chọc lưu lan đua là bà đòi bạn bàn bật phẹ nơi cái bài lục kìa bọc cái bà cái đòi chìm tình làng bầu
tập về từ bọt trường ở tới vì xoang bạch tới để xa phôi trong này men màu bị rụp vậy rụp đằng nơi tròn thà về vì chư tập phu vừa cắt đau vì chư tập phu nó về dừng từ chu ở tới cô bị hay tới thoải mái mà bình mỏng vẫn á à con non cả nặng cùi đúng không à con non cả nặng cùi một côn đúng không à cùng ở việt nam đi chọc phu đúng không con non cả nặng từ việt nam đi chọc phu đúng không à chọc còn chọc các bạn cùi cất nữa cất thái thợ bon bàn tay chứ thợ bon bàn tay phải giao thợ bàn tay và mạn ra và giật bằng ngọc về năng với năng mà giang nào cất giang phlem rồi còn tục việt nam mà đó cất giang phlem rồi được máu đã cái thang anh ọt phải giàu chưa nữa ra chỉ vượt máu vượt sân ở chọc trầm ngày nắng ở chọc ấy toàn bàn phơi phong nó khơi đo pịa đại tham mà nô khá to áo tục từ kinh cơ ba trong ạ mà bị xoang bà chẳng đai nhau mai dương ra khôi nhân này bà chuyện đôi tham đây chẳng về đường chuyện mới tập hôm ấy tươn tập bông chẳng nói đây nguyện dậy nguyện dậy về đây ca dậy thì na này ú thử được bà lọp á và là tòa tục khăn màu đó là giả mời đó. Chôi bẩn dũng bị thả chôn rùm phía xa nóng chôn rùm chết khóc nên đừng đánh ôi hai ai thật xuống đi tạm bất tức đau dịch đây giả lãnh nhạc là của hai bố rõt luôn là chôn rùm phía chôn rùm chết chôn rùm chiếm trong giai đoạn dương khăm ai cho mùi khá nha nhóm xa lạnh này ai nha chứ chá này ai mà này nhóm hai cái này ai chú rôm chiếm một nhóm xóm này ai mình hai chú rôm chiếm ấy anh dần bởi anh chiếm cái anh mình rôm ấy mới anh và nó mau bị anh là chiếm mà nước được anh đấy bạn anh hai chú rôm chiếm đấy anh có hai dòng từ tại là khá tiết còn mình hai chú rôm chiếm thế còn dây chú rôm chiếm à rôm chiết rôm chiếm tơ muối rôm chiết tơ muối mai ơi tơ muối chiết nóng tí nó hôm nay vô bữa tê mình chẳng nay vô bụi xa nè là tết còn prau phía xa chôn rôm phía xa trong dây ta dương dây khăm ai á dương hai chôn rôm sát na các bạn này sao thế chứ chôn rôm sát na ơi của bộ định lục những tê sát na nhôm pro nhôm sợi dao thằng niêm chỉ chôn rôm sát na cho bà song cái đây chôn nát mình chơi chẳng mình bọt ấy để lộ tài nó chiết dương nè can sáng sna tra đắng chú ba tha prapun chấn nó say mình cái dấu chẳng này còn hào cái cào nó cái miên bị say bao kê nó cái tham mà chứ nè còn hào cái cào lệch bạch thế hàng cào cái cào còn hào cái cào nó mình chẳng dương chun riêng sasana chỉ chun cào mà rum sasana tra đắng lại nè trong vậy chẳng lộn dây dân của bạn chôn rùm phía xa còn dây dân vừa đây nhung chôn rùm chia đây dạng máu dân dây máu bài là mày bị thế với hai chôn rùm bị thế vào việc chôn rùm bị thế mày mê nhỉ còn thà bụi bị thà chôn rùm chia đây năng chôn rùm chiếm việc đôi chìa mở tự đôi tập vì snack chiếng mà đấy vì snack chiếng tuần rôm phía xa đang dây lẹ cái nạ tha mình xàm anh đi thoải mặt đà thì phần bị nà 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 đại ảnh dây chuồn rôm chiếc bán tôi bị chênh bìa róm chuồn rôm chiếc áo chuồn rôm chiếm áo vì tôi dây chênh bìa róm mà phụ xong đây đừng lại mà ai bố bị dân cả đi đó bong xong xô mùi nè nà chứ sợi nịch bích mẹ cà rà chứ một vế nhé rồi bột đà xa xa cứ ấy chứ là bong xong xô mùi thả bà bút chia xa xa nà mềm rửa tế nè khá thả một mềm xô bộ xa ra ai ai của nà dù phong bà bút chia một nụ ọt dây rừng xa xa nà mà xa xa nà bàn tay mê riêng bọc ong nhà dừng xô với nhau dừng xô ta ta mê riêng bọc bà bút chia xa xa nà rửa ọt nhôm nhôm xây nịch mà đang trên nơi cái xu hơi thực bát rừng đang mất bị tha xa xả nã nữa nè bụng đai miên so lau tăng bị đào mộc còn tay chặt đào miên được không sao mày đai bột cả làng rồi bị môn máu cái bị môn máu trong dây thảm mà nụ đại cao môn bột nó đại đây tí nữa đội bột môn tra đang bột môn cao thay giống cho
miền cừu đang bầm môi đại chỉ mê là thị à chỉ tạ kê sạ cầm pol một bộ kê lôi lôi nhá poranakasapa mẹ cơ lị cô xà san chay về là thập bọt nikron niệt thập bọt bầm môi cương bầm pol bầm bay cương nó chỉ mê mê để cái hai thanh đẹp ra vì tu y bỏ kê chẳng hạn à rồi phụ rộp cái biên là tông cái mến là tông bao giờ cái biên xây nó bỏ kê nó Socrat con chàng Socrat ấy chẳng biết là cái biên chân ạ cái miền mê mê bỏ kê là prong priết krom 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 mê riêng bỏ phụ kê nè từ đây à vậy để phụ kê dây tới nó tăng khâu tăng trời đúng không cái hai thà là thị là thị là thị hãy lập thế nước miền màu dù hải đào pe lập bột ong dướng ong trà đắng cát làng hay ong trà đắng ong tập vừa nè sọc ong ban ao chúa mê lên bỏ ong nó thả chiếc xa sơn à lấy miền phò tàng đấy phò tàng miền cột đây vì lấy tài nhôm bằng mờ sập hơi đại hình phò tàng đấy bởi nhôm trên mờ sập hơi hình phò tàng à sa pa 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 sa akara nang ko sala so pa sam pa tia sa chat ta pa yao ta pa nang e tang bột thế na sa sơn nang vì sao bà lấy sao sao năng sao sao năng ta mùi đấy đâu của tôi tại cái buồn ghế với cho có phòng tham ích cả mình thử bạc tầng phố này mùi mà lẹ mà phía nữa từ nào giờ sao là cả bầm bình của so lại mà thay mọi việc bình lên làng tiền nó cô sao là xô và sao mà tiến mà phía tiết ạ chặt tốt đôi sâu chẳng sẽ chặt tạp bà giao tạp bản năng cả cầm chặt ảo chia tranh bị chặt nó mà phía tiết mê đi nạp bị thôm sợ máu nó tăng bay nó là mình nêu vì khổ tăng lái e tăng vì ta e tăng vì sao bà lấy chừng ở thành nút cứ bay mà nhá nặng bay cồn mà nhá nút Phật thiê là sa sanh năng chia sa sanh năng đây Phật tăng lái mình bên ta anh thang Phật tê và Phật ca của son thô cao niệm cao mano cao sapa rồi Phật tam môn tùy bằng co mê thang co cao năng co ấy chẳng sẽ khay về sự phô vị tu am an nào mà te say an ta te say Phật bạ tam môn ta ra say chẳng mỏ bạn tập một tara rê và tạ các cô có đấy mọi một thầy và man on nó cả đại anh ta tha cốt cả toàn được tham rộp quan vì môn một tên nó e tang phật thiền là sa sơn năng lúc chia sa sơn năng bị tha sa sơn năng cứ bổn phật này bằng cả môn kề mình bị khổ này bổn cứ bảo này bằng cả hai nửa con cái bị đó nó bảo như vậy chăng mình đi bị khổ tương lai ít thiệt sa sơn đấy mình đi bị khổ tương lai bị khổ trong sa sơn này mình đi bị khổ tương lai sa sơn sa sơn sa sơn sa sơn đó về chẳng ban chỉ kế hai người riêng bảo bảy năng thả chia sa sơn là bây chùa thà sa sơn á nè mê riêng chỉ được bỏ nà cái bậc thầy bị mũi thế thà put thà sa sơn á mê riêng được bỏ put thẹt ta put thẹt chỉ vậy put thẹt cứ nhận trả đằng sa sơn á được bỏ nhận trả đằng chấm nay mê riêng từ đây được bỏ nhận mà trả đằng nhưng hai thà lạt thị vậy tới khi lạt thị nó cứ ở vậy để cả trên việc ba riêu kết sừng kê tam nơi để chị em tới cắt tầm rơi kha bầm non o kha bầm non khôi kha bằng cả bàn tới đang bay ở vùng manu kha đang bay dọc chấm nay vì manu kha giống nè đối với số gọi là anh tham mê liên bọc quan nó cứ bây giờ bằng cả đập bay ở manu lo tê mình trong ở cọ tê bảo tụ bay thần địa thần anh thợ ba phải bây giờ tụ đôi tay cùng thợ ba tiết nè anh chẳng này chỉ manu cùng nguyên đập bay cầm ao manu nó thợ ba to tư và sẵn ba chỉ chưa được hỏi miền thực chất ngơ trên một vinh như vậy thì bạn ta là ai chứ tôi chia rằng nam mê liên bọc này anh mê nom đâu cả trả đắng ấy chẳng chặt chỉ là thị pro à vậy nãy đây mình ai nom theo cà tra đang bán cứ bên chợ thay vì cà trên bị bán cất tỷ nhớ tại bộ phận đẹp bò trâu trong na thức ăn tham bộ bò trâu về bị bạc đại bởi dương dây giăng nè tham ăn dây giăng tham ăn tà sao bây giờ bà đây bảo miền phía cà đây bỏ sát na xây gì mà giấy ok tha bao kê còn đây ok tha dương đây giăng mình ai bên chợ bàn tới lô ta ăn vật giàu tầm bò bán chỉ miền miền đến bò bèn bò ong tha sản tật thì cào lưu thật bộ cố lưng ăn ở vọt xa tới bản đăng bò trai rừng một bò trai nập biên rừng giang mấy lưu thật xa bà tờ chạy khi nê giang tờ tôi dòng bán tê môi tha môi tha môi là hay tay này anh xa nè bò rừng một bò là chăm râu rừng tại dân vì ở bò là sao dựa xa nó ngồi nhầm dù lấy dân á bán chỉ kê hai mê riêng bọc ong tham bốt thật xa nà nhầm toán này bộ tờ sát ná cư mê riêng trước đây bó xâm đầy xa rộ bó bộ côn đã trả đăng cư bộ phút thẻ ăn đầm nàng ai tua bộ côn cư bộ phút ngay đó là bộ án vua nè sắc xa nè riêng sốt thì xa bà lấy áo chung thật bộ tờ sát sản nực bộ thẻ xa sản nịch cả chôn đài
như chất tục đạn chôn đại kê biển trụ chôn đại chia thua là thà mấy các bạn này chôn đại bình chất chôn đại ăn đã vót ta mê riêng đã bỏ lại trả đằng cái hai ta put ta xa sẵn nực số tha bơ dương ra put ta xa sẵn ná mình đấy khâu đấy nhóm chưa put ta xa nhóm cắn và put ta xa sẵn ná miễn đây khâu miễn đây khâu miễn đây khâu nhạc là ta xa sẵn ná chưa chấm đưa lọp chóng xa sẵn ná chấm đưa xa sẵn ná cứ chưa mê riêng ta ai rương chấm đưa về nơi khăn ông về nơi khăn ông cả lại anh cực tì không mê riêng bỏ bột dương cái đó mê riêng bỏ bột mê bằng riêng ao chứ nè mê nòm từ chùm nửa thì bắn tay bây dương sắc xa mà lo chùm nửa với cả nòng nâng nếu không dư xú từ sau đây kế ao miên bị sao bàn để ta bắn là cái lành khá dây tới vì nòm mà đủ tôi không dẫn chùm nửa thử chùm nửa nó với cả rút tôi lại bỏ tôi bây bây dư xô bỏ bột một cá có với miên này chùm nửa luôn cả nà mình score hay mình score phó đã khó nữa hay nâng phó cứ ô thô ta hay nơi ta này Paul nè nè hẹn nè với nhau. Ô tô hẹn nè nè. Paul nè nè. Bởi dựng đào tạm nâng tới bởi thật đào tạm nâng đào Paul. Cho bởi hẹn nè nâng dựng đào dây vinh. Vinh đào Paul. Bởi vì tròn tạm nọc tạm. Cả đây mình score hẹn mình score Paul. Chặt vô cần lâu hẹn Paul khóc. À nóng thẻ tôi không chùm nửa. Nếu không có bột dưỡng mình chùm nửa đấy. Mê riêng mình nói mà mình chùm nửa thì mê riêng bởi bột tay dưỡng nó vì riêng mình thần ông. Phải bột xa sẽ dưỡng cô cái đấy. Bởi anh dây dây anh dây dây cho thì lại tôi chừng nưa tôi luôn anh đó đập bên được nông dây số quá chẳng chùm nứa bên nơi ta cực bạc lại nhá tại này anh sắp xa mà lõ mình dây cho đã chùm nứa rồi ta mình chìa dìm trầy rìm chà na rộp hai rộp hoa loại trầm trầy thế mình bà bà nhá thì chùm nứa rồi sắp xa na bà ra chùm nứa ai tha luôn anh đó sắp xa na bà ra thân chồng miền trong tình cảm bởi dường tha dẫn năng bà can đi hắn bột là sắp xa công tha dẫn mức Sasana chấm nưa thì bộ Sasana ấy chẳng chạp đào mình là thọ bài bộ Sasana khởi na cho vót bộ Sasana sẽ phải hỏi thuộc bộ Sasana ca cho vót men là bầy men chỉ riêng Sasana thì ca cho vót tức là thơ là bầy ấy ca hỏi thuộc với anh miền bộ và hai mũi hai đây mình thấy hỏi thuộc ở giấc mộng Sasana Sasana với mình tẹo tàu riêng cho vót hỏi thuộc ấy về tẹo tàu khua nước ta khua nước score hai score phò đấy thoại cùng chết đầy và tẹo sân chết đấy của men chỉ Sasana chạy đây đông thơm mô thế dọc bài dọc tật tự đặt một đông thơm mô nó cũng bên chỉ sạc nà và sát ba kì miên bộ bà hai trở xong khác rưu các bà kì đấy hai đấy bà chạy này đạp ở tiệm sân chạy đầy chúng á từ sạp chạy đây đông thơm mô mình cũng sạp mà nút nhóm sạp đai mà nút mà ở trong sạp hai còn miền côn không có sạp thơ gồm quạt chỉ là thơ la bên chất ở dân mà đằng côn chất đằng côn bỏ quạt vì thường nhóm tôn tay tôn chướng của gồm quạt bàn tay bỏ bốt cô chỉ mà ai cũng nhóm đai ông phải để tiền tới trong cát mình toán tại trong chiếc thang đang phong sụp đây nơi kia rồi vậy mày khó đây mẹ vì khó ai ảnh sụp đây chạy đây nó khó ai ảnh trong nửa trong này rồng mà lại buộc khuôn nhom đầu về đây nhom từ phai cùng chạy đây á bàn tay về ai bên đã khác từ phai cùng chạy đây chừng nửa rồi chừng nửa tẹo tàu đường khuôn này mẹ tẹo tàu đường phai cùng chạy đây tẹo tàu đường khuôn với khó phai cùng tới đặt tới bàn bồn bàn lùi chẳng là sắp bè tự khai mình sắp bè tự bè đã tội trong cuộc thọ Phật đã sa sơn á miền này tháng ngày riêng rộp bóc nẹt ra đằng bộc cô nẹt ăn được vật tam nóng ao chúng ta Phật đã sa sơn lực chấm nay ngày riêng rộp bóc kêu say biển nắng pru hai trăm đặt tha pra các bà chăn này bằng cả lá mình men ngày riêng nom từ đầu cả ra đằng tế cái bát đại vị tha lạt thị sa sanh lạt thị mâu du hỏi lạt thị nước miền du hỏi cái đại luôn kề mâu du hỏi đọc về một ong dưỡng ong miền về đến ong đại miền đến ong tha lạt thị thế buộc ong chấp ba lo tha miền đến ong men men trầm mịt ra các bạn là ong vào trời ong đại chúng mua giang samai mua tha sa sanh vì sa bảy sa sanh nó phải vị tha sẩm đầy sa sanh nó phải tha sẩm đầy nhom đời lư này du đoạn trời tha này du đoạn trời ban miền anu sa anu sa sanh cái nhé sa sanh anh đủ sáng trong dây thần vô rộng trái quật quật bật thêm từ bên lời chạp bạp rộn đại miên sạch hói nó khởi nhà bộ rộn vì là khay là khá đó quật trong chênh anh đủ sáng bó quật quật miên vô bò quật miên cầm nật hạ bệnh đô chì bằng quộm tịch hạ bệnh đô chì vò sông tịch hạ bệnh đô chì cầm riêm tịch ăn thần đấy nè còn tay chạp tầm rõng ai bộ rộn nóng vì ai sẽ thả bàn ai có xuông anh đủ sáng tức không có xuông ai có sáng tự sẽ thả bàn môi môi nóng ai viên chê viên châu
đại việt sờp cho môi đắng rõ tạ thông môn đại cả thà tụ bày chỉ ăn đồ xa nâng chỉ là bỏ ai cái chốn trên vị mọt này dù âm trầy đáy vần tái kì râu khơi thà vì miên thông môn nhập hiệp đáy vừa một bàn chấm to cho môi bạp rõ tê nhân kê của chạp tốt thà ăn đồ xa ăn đồ cực ấy ấy sẽ đào nóng của rõ bò rõ thà vị ba rõ bò nhiều rõ âm trầy nóng cô chìa mây thiêng đây cho bạp đáy cái nhé kì ăn đồ xa cứ xâm đầy đúng không xâm nào dọc xâm bọt xe xa xa nạ đúng vì miền này trong tháng xa xa nạ gì vậy mê điện bọc rẻ màn bằng riêng ai từ khả năng rừng xa xa nạ tê cực ta xa vì lệnh đầy nhôm riêng màn lo tại nạ riêng màn lo nó đạch nhạc luôn dịp bộ ta xa nâng nâng thị lạ tức nông chấm nước bọn ai riêng màn lo bởi đá chui mị bán bởi đá bởi đá bình bà đáy xa máy bởi đá bọn cùng nơ miền bị khổ mùa ong nô tù lục bởi đá thị lạ tức nông chấm nước tỏa bán nháy mấy công bán còn nâng lạ nông chấm nước tâm này ai bởi đá chui bán bà đáy và bởi đá thả bị khổ nô cái này mẹ miền chấm nứa nó nẹt lẹt trong chấm nứa nó không sa sơn bao bờ đen nẹt lẹt trong chấm nứa tăng pin đông màu mà toàn là em chạy ô thì nó không dịch dấu con giống mề đen bọc rốt bay bờ tụ bay ba từ bay bọc bọc thôi chốn còn tai cái lạnh khác chấm nói khác kia này dễ bị hai bị phó bị sao ban chị ạ sao tai miền chỉ chấm nứa đi còn tai đập bay mà nô riêng mà nó cứ được bò được sạt nô riêng mà nó lại trong chấm nứa tới ai sẽ ăn chấm nứa tới mà ai riêng mà nó viên chồng ta từ thơ tục nông chất nẹ đầy dây thả bột xa xa bột xa xa nật thả phụ chùm nưa phụ chừa mấy bà cà bị dâng láng vẹo cỏ vì nôm mần tơ chăng ạ nhưng còn anh dây bà này bán là thả bột xa xa mật bán bằng riêng ai mà đúng chừa tê ai bởi riêng ai mà đúng dô lõi bò trâu tại thả bà nẹ riêng mần lo tê nẹ ai đừng kẹt được nông chùm nưa luôn ai dạng ai dạy chẳng phụ bộ cô đại sắc xa nó vô ta mê rin bọc bè phút nóng phút ta xa xa ná nó mô ta phút ta xa xa nực phút ta xa xa nịch cả chùn xa la xa tha bàn đại bằng cao lăng nó bây sắc xa mê rin bọc bè phút nóng áo mô ta phút thì cả nhưng mà bộ cô đại chế đăng đại dô lòng phí mê rin bọc bè phút áo mô ta phút thì cả chùn bộ cô đại ăn ở vọt ta đăng ban thầm rạch từ tam mê liên bọc bộ phút ngồi chung tha ăn bụt mẹ việc việc xây bị mà dẫn ăn bụt đọc bê xa vẹn bởi thằng này sẽ đạp nẹ riêng sâu sắc xa cho tụng đạn ông pi mê liên bọc phút ngồi chung tha xa và bụt bụt là xa vẹn hay vậy mà đấy đấy ta phải khâu ấy nhôm ai su nó ban tiền này mà toàn bất để bỏ tủ sạp nở lo bỏ vị thi sâu vị thi xa phơi mất là hầu chất dương ai dùng sai tục bị cả bạn bỏng sạch nhiệt bị bạ đây này nhôm tham đang tập chẳng vậy bạp giang mất ạ bạp chỉ trực sợ đây hay ở nhóm cao chất nóng màn ái thì nhóm cao bạp chỉ trực sợ đây thay dành dây hả nhóm ạ thử chất dành dây hay ở nhóm cao đã rộm mình sợ mình chỉ tục bế chứ nè đối nhóm thầm mình tự chỉ tục bế chứ nè cứ màn ái chứ còn tại bạp ở ăn ở vọt thầm mọc bàn miền là cái ăn ở vọt nó không sở má thị thế nhóm ăn ở vọt nó không rưu sở má thị mùi hay nâng ca sắc xa rin sâu ẩm bì mê rin bọc bệnh hạng bàn chả ăn mùi chỉ riêng riêng đập cha na cất đại ban chia đan mũi hay nâng ca vượt hạt nâng non cam mà than đại ban chia đan mũi nhung à ca cho chồng pẹt à ca đại miền dưới đây tục tục hơi tục tiệt đọt tân am ban nâng viên tẹt tâu nâng chất ở lâm nâng này mình bền tháng chẳng dương mai ơi bông pha ôn dương miền pành hà sa bay mau tục cái dòng na na ta ham ban nhung ở đây sa lái nhung chỉ hai non miền tục tụ bảy tháng có miền tục ở tận miền rước na miền tục à miền nhiệt mình sôi tục à và tay trong dây thắt cho bột tụng nó cao thao dương cao đó mình có viên đâu tại đại em tới nào xong rương cả lon bạt thôi anh không tiện tâu rương chặt ớt lấm đằng nhung chặt bò nhung ớt lấm đằng cả na chặt để ớt lấm đằng tới bên tơ tại cả lại này bên chuộm nhiều nhiều cứ chồng bên nhung rương bất cứ chồng
hai chất ở lâm nâng nó bị cao trên miền cao trên vì cam bàn đầm co chất hỏi nâng tạm vị thi cam thang mùi tiết tẹo tông cam mình vô mình đầm nhung tẹo tông nâng cam mình vô đầm của ba tiên chào sờ lành khàng tục khàng sờ lành tách tục tách người kinh dây chẳng á cả na nhung khơi thà vì miền khâm xa vì miền xa ra âm vì phục lộ nâng khàng về tới sẽ đây chưa chạm có bị thông tam lòng này còn tại bậc khơi thà vì mình miền chỉ khâm xa vì chia xa lại thế vì chia đầm nào để trời tài chẳng chia đầm nào thò mà chết cả dù bị đầm nào bảo thò mà chết vì thời thôi tục đây tụ bây chỉ nhiệt bảo anh đây mình thà lành nhé bạn thấy thò mà chết nó quên chẳng à rom của bậc người cả là mình tham mình cất cứu nữa cất cứu rồi tam rồi mắt phải bọc luôn thời quên nhầm hơn còn tay person bao bị prot bạn hỏi đầm nào thom chết phiền chẳng nên vì cho đây cai dụng đằng nhớ bạn tham tham mình đăng chỉ prap chỉ từ đây giang mấy thế nhúc mình đăng prap tham mình không pro bao nhiêu nơi sản lãnh tham prap tham mình prap mấy thế ở tụ bao nơi sản lãnh chẳng còn prap tham miền là chia riêng sắc xa miền riêng prai hải trang hơi nâng ca từ anh đồ nâng ca mặt than thì thôi chuyện miền lâm nâng thì tục miên đôi kê để ai này bàn tay mình chỉ về tận địa thì tục miên đôi kê đại bàn tay mình về tận địa thì cứ tham mình đặt đàm về thì nhôm mưa là càng càng sai cố nhôm mưa nhôm thôi nhôm nhôm thợ đập xì cố đấy nhôm đâu bị tối vậy nhôm nhôm càng sai cố chẳng ấy tham ăn đâu bị tối lọc càng sai cố của xì cố đâu bị ai đã độ mà sao phải làm gì à lại ta chieng lên nhưng ta à lại ta mưa khné ta à lại ta xài cồn làm mồ cho đáy á mền can tham ăn á ta giờ rụng này vậy ta đạp chuột vậy đập về cô về sang tinh cô về sang tinh về chơi về đúng về lẹ cái lộc nhưng bị bao mà thằng ta bao mà thằng ta bị đau đáy dữ vậy trong là bộ đáy mà hàng từ đó mà là bộ đáy là bộ xài nó bên trong là bộ đáy ô dương thời nó trong dây bị ấy trong dây thạc ca để chặt chặt mỏm á, cả để chặt mỏm về mặt bàn treo khôn gì muốn, đặc biệt nó bị bọt từ nó bị tiền từ nó bị chừng chồng, cho bởi dương đang thập viên môn viện đang tập bọt, dương đang thập viết tập bọt chẳng, đầm nào nó tập thành chẳng, chặt đây nè, bàn tay chặt treo này nhôm, chặt nó chặt treo á, đặc biệt cô nó bao tới dương treo môn này nó, bà cô nó bao tới anh bao tới tam viên anh bắt đầu tam viên tới chạm vào lề, dọn sợi chừ, nhôm vô lên nhôm. Cả tụ score cả prom tụ giao cả bứt tha đầm nào để cả bãi bã nó vui tới ta dâng nhà bạn chỉ miền cam than môi bia tham ao nước đỏ rừng nhau nhau tới tha cục giang tới tới win cả bồ đề cam cả kết cả phê với nia tới non rừng cam mình tiền tuột nhau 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 tới miền an đi song quảng thang đi song này cả kết đỏ marana nữa marana nó sẽ tệ nó vui thôi bộ cô nó miền chợ nâng nâu mình phơi mình khai mình chỉ tụt bê tê tật mục mình sào sào lùng dây chân và tại thời anh ở quận là vẫn đang tham ăn vậy vẫn còn mang gì cả này tôi nhóm anh ở quận cả tiêm chất tục tiêm bột thắt tại bài vậy mai anh công tập ra hoạt buộc bong pha ôn của công tại giang đầm nà đang tại giang cả tiêm tục tiêm bột vẫn vẫn sơ chư thì rồi vẫn tiêm vẫn dù vậy đội nhóm tiêm cô rốt vẫn anh rốt tại nhưng về sơ chư thì tại bởi nhóm miền ta ca sa va ao vẫn đang thử tung cho thằng bên mình tơ nà gió mình tơ nà thế mình tơ nà thế cơ tập bầu chồi màu chồi áo chạ sải trong đầu vui vừa có chọp hưng tới về tận địa bàn à viên trong hao mà miền bờ lây sâu na prap nhiều mọi bạn sao thế cái số kêu kêu tụp hiệp mà cái lô lục prap bạn chồi lô lục prap cũng cất chơi đàn pe ở đằng từ đấy nè cái riêng cái long thì hao nhau về cái long thì chắc thì cất thôi ấy cũng cất chơi đàn pe ấy chẳng mỏng ai được thử bán đắng rồi nữa mà mưa rụp lông có nhôm khá hay nhôm khá có thầm đài nhôm bó được gặp được vì mình xua ấy thế bà năng sân chắc nhôm mà ở khả lăng đá dây chả nó chẳng mình bê khao tiết
mà để dễ này khăn lai để sạt đa cho ra nói dọc phiệp bánh hà phong chả mưu mà từ phần bình sáy thì giúp ai chẳng miền phê lại em đơn bao lê nhóm em đơn bao lê.